נו פיין. איז אונז גיימיר אנהייבן בסייעתא דשמיא רעדן פון חורבן בית שני. אה ערשטנס, אה so ס'איז געווען אסאך וואס האבן געוואלט sponsor ן היינטיגע שיעור, און די שיעור איז אבער היינט dedicated לזכות אונזער חזקי ראזענבערג געמאכט א סיום במסכת בבא בתרא, און אונז זעמיר זייער proud פון אים, און ער זאל זוכה זיין מסיים צו זיין ספרים אחרים, שס בבלי ירושלמי, און און יא, און זיין זיין עלטערן זאלן זען אסאך נחת, און אונז זאלן זען נחת, זאל מען זיך אלע לערנען פון לערנען פון חזקי, אויך מאכן א סיום, אויך לערנען שבת נאכמיטאג, ווען מ'זעט נישט א סיום מאכט מען נישט אין פינף מינוט, שבת נאכמיטאג, קומט צופרי, יא, anyway, איז אונז זעמיר זייער proud פון דיך. יעצט איך בין שרעקליך overwhelmed מיט די גאנצע נושא, ווייל ס'איז דא א געוואלד מיט material, און כ'וועל זאגן אזוי, כ'וועל זאגן פארוואס מ'גייט דא, וואס בערך מ'וויל דא אויפטון, און און מ'וועט גיין, און מ'וועט זיך נישט לאזן ווערן overwhelmed. אונז לערנען יעצט ביינאכט, בדרך כלל לערנט מען ירמיה. מ'האט אנגעהויבן ירמיה, איך האף זיך אויך מקדם זיין אין ירמיה פאר פאר תשעה באב. דו טו וואס דו ווילסט. איז אזוי, איז דו האסט מיך יעצט, האסט מיך יעצט געהארגעט מיין רעקארדס, וואס האלט איך אינמיטן זאגן? אה, מען לערנט ירמיה ביינאכט. ירמיה איז leading up די פערציג יאר בעצם leading up ביז חורבן בית ראשון. חורבן בית ראשון האט מען אויך געלערנט סוף פון ספר מלכים, עיין שם שם, די deterioration פון מלכות מלכות ישראל, מלכות יהודה, ultimately ביז ס'איז געווען א חורבן. יעצט יעצט ווען אונז לערנען ירמי' זעהן מיר אונז דאס וואס די גמרא זאגט אז בית ראשון מה חרב ווייל ס'איז געווען גילוי עריות שפיכות דמים און עבודה זרה און דאס בעצם שטייט בפירוש אין די נביא כ'מיין ס'איז ממש מפורש אין די נביא אז וועגן דעם איז די חורבן געשעהן וועגן וועגן די חטאת מנשה און מנשה בעצם די חטאת מנשה include דם נקי אשר מילא ירושלים מפה לפה און עבודה זרה וואס איז געווען געפערליך, און גילוי עריות האט מען נעכטן געזען אין די שיעור. על כל פנים, בית ראשון איז געווען terrible. אבער די גמרא זאגט, אביסל counter intuitively, אז די ראשונים נתגלה עוונם נתגלה קיצם. מען ווייסט וואס זייער עבירה איז געווען, און וועגן דעם איז נתגלה עוונם איז אויך נתגלה קיצם. אבער בית שני איז לא נתגלה עוונם, אונז ווייסן מיר נישט פונקטליך פארוואס וואס די עבירה איז דא געווען, איז לא נתגלה עוונם איז לא נתגלה קיצם. די עומק איז אז ווען דו ברענגסט א מענטש א list און דו זאגסט אים okay, this is what you did wrong, און okay ווייס איך וואס, איך ווייס פארוואס מען געבט מיך פעטש, איך ווייס וואס איך דארף correct ן, און על כל פנים ווען דו גייסט עוקר זיין די ענינים דעמאלטס האסטו דיך שוין נישט צו זארגן וועגן דעם, אנהייב בית שני, וואס די אנשי כנסת הגדולה האבן מבטל געווען די יצרא דעבודה זרה, שוין נישט געווען קיין יצרא דעבודה זרה, און איז די עבודה זרה was taken out of the way, און דאס איז געווען די primary issue, און אויך איז דא א גרויסע סודות וועגן די נשים נכריות, און עזרא got that out of the way, בקיצור, זיי האבן זיך אוועק געשטעלט אין די ענינים. אבער בית שני איז נישט געווען די problems, נישט געווען קיין עבודה זרה problems, די אנדערע problems איז אויך געווען אויף סאך סאך א ווייניגערע אופן. יעצט אזוי. וואס איז געווען די חטא פון וואס חזל זאגן איז געווען אין בית שני? דאס איז געווען שנאת חינם. יעצט, שנאת חינם obviously, איך מיין אז ס'איז obvious על כל פנים, שנאת חינם איז נישט א זאך וואס קומט זיך פאר דעם א genocide און א חורבן בית המקדש, בעצם, מצד די עבירה, שנאת חינם איז נישט אזוי חמור ווי די אנדערע דריי עבירות, איך ווייס אז די גמרא זאגט אז יא, אבער דאס קען נישט זיין וואס די גמרא מיינט. ס'קען נישט זיין, ווייל אויב יא וואלט עס געווען categorized אלס וואלט עס וואלט געווען יהרג ואל יעבור, right? עס פאסט נישט נישט יהרג ואל יעבור. אפילו עס איז דברים שבלב. וואס? יא ניין ס'איז זייער, לכאורה נישט דאס וואס, נישט דאס די ווארט. יעצט, איך האף אונז זעמיר אדורכגיין די מעשה עד הסוף, פארשטייט זיך נישט היינט אבער דורכאויס די נעקסטע וואך, איז און מיר זעהן אז שנאת חינם, די בית המקדש איז נישט חרוב געווארן אלס א עונש פון שנאת חינם, ס'איז חרוב געווארן אלס א result פון שנאת חינם, יא, ס'איז א direct consequence. דאס האט directly גע cause ט די חורבן בית המקדש, און אויף צוויי levels, בפועל, אזוי ווי מ'וועט זען, און אויכעט אין עומק, בפנימיות. דאס מיינט אזוי, די בית המקדש, השראת השכינה, אבער אפילו בית שני געווען אויף א שוואכערע אופן, די גאנצע ענין פון די בית המקדש, וואס דאס איז ושכנתי בתוכם, איז די קרבנות ציבור, קרבנות ציבור מיינט אז כלל ישראל אלס א ציבור, כנסת ישראל לאמיר עס רופן, ברענגט קרבנות צום אייבערשטן. ווען כנסת ישראל exist נישט ווייל זיי זענען צוהארגעט און צוריסן און צופליקט, איז בעצם די בית המקדש איז meaningless. ס'איז meaningless אין די most basic level, ס'מיינט גארנישט. ס'איז נישט קיין קרבן ציבור. Right? Meaning, ס'איז נישט קיין פלאץ ווי די אייבערשטער בעצם דארט טרעפט זיך מיט כנסת ישראל, ווייל כנסת ישראל איז נישט united, כנסת ישראל איז נישט, כנסת ישראל איז צוהארגעט און צופליקט און מ'הארגעט זיך, מ'רצח'ט זיך אויף שרעקליכע אופנים. און ממילא די בית המקדש האט בעצם נישט געקענט exist ן. וועגן דעם הייבט אן יעדע מעשה, מ'דארף פארשטיין אז די די ווען מ'פארציילט די מעשה פון חורבן בית שני, די מעשה הייבט זיך נישט אן ביי די חורבן בית המקדש, meaning די מעשה ענדיגט זיך ביי די חורבן בית המקדש. So ווען ווען די רעדסט וועגן א מעשה אין חורבן בית המקדש אין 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 די אין די האנדלסט אין יאר seventy, דארפסט פארשטיין יאר seventy, יאר seventy האט זיך געענדיגט די מעשה. ס'האט זיך נישט אנגעהויבן. די חורבן בית המקדש איז איז די result פון יארן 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 לאנג וואס כלל ישראל איז צעריסן און צעפליקט און צעהארגעט, און ס'דא כל מיני אנדערע components, און ס' culminate אין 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 ווען ווען ultimately איז שוין נישטא קיין בית המקדש, אבער די time די בית המקדש איז חרוב געווארן איז עס געווען א גוף בלי נשמה, כ'מיין אויף א מוגזם'דיגע אופן. So וועגן דעם אזוי ווי חנוכה מ'האט אנגעהויבן יעדע מעשה, די שאלה ווען די גייסט אנהייבן ווי די גייסט אנהייבן, right? איז מ'קען אייביג אנהייבן פון פון ששת ימי בראשית, און אייביג די אמת איז די מעשה איז אין ששת ימי בראשית, אבער ווען אונז ווילן מיר אנהייבן די מעשה פון חנוכה פון פון די חורבן הייבט זיך עס אן מיט חנוכה. יעצט, א ווארט פאר מ'הייבט אן. אונז גיימער basically rely ען מורא'דיג אסאך אויף דזשאסיפוס. איך וויל נישט יעצט געבן א biography אויף דזשאסיפוס ווייל כ'האב נישט קיין נערוון. אבער, און אויך, איך גיי דארפן introduce ן צופיל מענטשן, און מ'גייט, ס'גייט זיין א גרויסע challenge נישט אריינגיין אין biographies פון מענטשן וואס זענען נישט וויכטיג, ווייל מ'גייט דארפן זיך באקענען מיט טויזנט מענטשן היינט. So, א קליינע ווארט אויף דזשאסיפוס. דזשאסיפוס איז אזוי. ער איז א כהן. איך האב יעצט געזאגט איך גיי אים נישט introduce ן, אבער איך גיי יא. ער איז א כהן וואס האט געטון די עבודה אין די בית המקדש. ער איז, ער קען די מעשה פון אינעווענדיג. Eventually ביי די revolt אין sixty seven איז ער געווען א גרויסע דזשענעראל, א ריזיגע דזשענעראל אין גליל, און so ער איז געווען א גרויסע דזשענעראל קעגן, ער האט גע fight קעגן די רוימען, גע fight קעגן די רוימען א לאנגע צייט, מ'וועט רעדן ווען מ'קומט אן דארט, און ultimately, again לאמיר save ן פאר דעמאלטס, איז ער אריבערגעגאנגען צו די רוימען, ער האט זיך גע save ט, איז אריבערגעגאנגען צו די רוימען, און ער שרייבט יארן נאך די חורבן, אפשר דרייסיג יאר נאך די חורבן, ער שרייבט אין רוים, אין Greek, איז בחסות די קייזער, און everything he says דארף דארף מען נעמען, נישט נאר מיט א grain of salt, אבער פאר אפאר אנדערע סיבות. מען קען אים נישט trust ן פאר זייער אסאך אנדערע סיבות. איז מלא agenda. Okay? איז מלא אדזשענדע, דאס איז number one. Number two, ער דארף זיין careful וואס ער שרייבט. Right? ווייל סוף כל סוף, ער לעבט דא בחסות פון די קייזער, און אלס א מקורב by the way, זיי, ער האט גענומען אפילו, ער הייסט פלאוויוס, יא? ער איז גערופן פלאוויוס דזשאסיפוס, פלאוויוס דזשאסיפוס איז טיטוס, די משפחה פון פון וועספעזשן איז זיי הייסן פלאוויוס. So ער האט basically גענומען די נאמען פון די קייזער. יעצט, איך וויל נישט געבן, איך האב זייער נישט ליב צו נוצן היטלער אלס א משל, so מ'גייט נישט נוצן היטלער אלס א משל, אבער דו קענסט נוצן סטאלין אלס א משל, אז ס'דא א איד וואס שרייבט, נישט סטאלין, סטאלין איז נישט קיין גוטע משל, אויכעט נישט, אבער לאמיר זאגן אראפאט, יא, אז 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 ס'דא איינער וואס describe ט די Israeli Palestinian קאנפליקט, און איז איינער וואס איז געווען אמאל די נערי הגבעות און ברוך השם ס'האט זיך נישט אויסגעשטעלט אזוי די מעשה, אבער בוא נגיד אז ס'וואלט געווען אנדערש, און ער רופט זיך אראפאטוס, יא, כאילו איז זיין לעצטע נאמען, ער געבט דיך די history פון די קאנפליקט פון די Israeli Arab קאנפליקט. Anything that he says, אפילו ער האט טאקע געווען א נערי הגבעות און ער האט טאקע גע fight קעגן אראפאט, אבער די מציאות איז אז היינט שרייבט ער אויף אראביש און ער פון ראמאלא און ער הייסט אראפאטוס, איז די you have to take what he says with grain of salt, און אלעס וואס ער גייט זאגן וועגן די נערי הגבעות דארפסטו זיין זייער זייער suspicious. יעצט. די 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 דאס דאס איז אין איין level וואס דארף אויכעט איז איז אזוי אסאך פון די זאכן וואס דזשאסיפוס זאגט איז inconsistent מיט חזל סיי פאר די טעם זאכן וואס מ'קען מסביר זיין פון די טעם וואס מ'האט יעצט געזאגט למשל אז ער cozy ט אפ צו טיטוס מורא'דיג שטארק און חזל describe ן טיטוס אלס א monster און ער ממש describe ט אים אלס א benevolent warrior א heroic warrior, דאס איז איין דאס, אבער דאס קען מען מסביר זיין, כ'מיין דאס מאכט זייער אסאך sense, אבער סתם אזוי איז דא כל מיני פרטים, איז מהרל רעדט וועגן דעם, רבי צדוק רעדט וועגן דעם, און ביידע פון זיי גייען אויף א ענדליכע מהלך אז האדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב, און דזשוסיפוס שרייבט, יעצט נישט די מהרל נישט רבי צדוק נישט אלע ראשונים ווי רשי האבן נישט געהאט דזשוסיפוס אין די original, זיי האבן געהאט אן abridged version וואס איז לכאורה געווארן abridged אין די אין אנהייב תקופת הראשונים דורך רבינו גרשום און co, איז דאס הייסט יוסיפון, דאס איז וואס די עולם ליינט, איז יוסיפון איז basically אן abridged version פון דזשוסיפוס, און אנדערע מקורות אויך, האט אנדערע מקורות. על כל פנים איז אונז גיימער גיין מיט דזשוסיפוס פשוט ווייל מ'קען נישט אן דעם. למעשה למעשה למעשה, אראפאט איז ארויף אראפאט איז אראפ, ער איז די איינציגסטע וואס האט געשריבן, און ער האט געשריבן א געוואלד, און זיין information איז מורא'דיג מורא'דיג valuable, נישט די איינציגסטע, ס'איז דא טעסיטוס, ס'איז דא ס'איז דא נאך אפאר Roman historians, די Roman historians אבער זענען נישט דא ברמח השס"ה, דזשוסיפוס איז דא ברמח השס"ה, וועגן דעם איז עס זייער וויכטיג. okay so. okay, די אלע הקדמות איז דאס. אלע הקדמות אין די זייט, אונז גיימער יא heavily rely ען אויף דזשוסיפוס, בלית ברירה. יעצט אה, so נאך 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 איין הקדמה. אונז, אזוי ווי אלע מענטשן, אונז האמיר זייער ליב black and white. Black and white זענען זייער געשמאקע מעשות. און און א מעשה וואס איז black and white איז זייער גרינג צו פארציילן. ווייל ס'איז דא די bad guy, ס'איז דא די good guy. און אדער די bad guy האט געוואנען און ס'איז זייער sad, אדער די good guy האט געוואנען און ס'איז זייער גוט. און finished. און יעדע מעשה וואס מען פארציילט פאר קינדער וואס זענען פינף יאר אלט, פארציילט מען אין די אין די נוסח. ס'איז דא א שלעכטע אנטיוכוס, ס'איז דא א צדיק מתתיהו, מתתיהו איז געווארן אנטיוכוס, און finished, מען עסט קוגל, לאטקעס. אונז האבן שוין זייער מאריך געווען אז דאס איז בכלל נישט די מעשה פון חנוכה, און דאס איז נישט די מעשה פון די חורבן אויך. יעצט, איך זאל זיין אביסל careful מיט וואס איך זאג, אבער ס'איז דא, ס'איז דא, ס'איז דא, ס'איז דא א וועג פון וואס דזשוסיפוס פארציילט איז די מעשה, און אין חזל איז אויך דא זייער זייער א שטארקע undertone אז basically ס'איז געווען א group פון בריונים, פון היציגע חברה, און זיי האבן געברענגט די חורבן. זיי זענען געווען reckless, זיי זענען געווען טעראריסטן, און זיי האבן גע fight א stupid war קעגן די Romans וואס מ'האט נישט געקענט געווינען, און מ'דארף פארשטיין די Romans at this time מען רעדט פון פון סיזער'ס ראום, פאמפי'ס ראום, מען רעדט פון א ראום וואס מען קען נישט געווינען. מען דארף פארשטיין, meaning אין די list פון פון top five of all time armies וואס זענען געווען אין humanity, אין human history, top five איז די Roman army. עס איז נישט קיין I don't think it's debated בכלל. meaning דו האסט די Mongols, דו האסט אלעקסאנדער די Great, און דו האסט און דו האסט דזשוליוס סיזער'ס ראום. כ'מיין ס'איז נישט ס'איז נישט קיין נושא בכלל. meaning ס'איז ס'איז א וואס? איין מינוט איין מינוט איין מינוט, זעמיר נאך זייער ווייט פון דעם. יעצט so מ'דארף פארשטיין אז so מען present די מעשה אז ס'דא בריונים וואס האבן אפגעמאכט צו fight ן א war קעגן די שטערקסטע army אין די וועלט אין history אפשר אפילו, איז יא ס'איז זייער א compelling argument און ס'איז אויך צוגעטליך די most valuable זאך וואס מענטשן דארפן נאך אזא זאך איז א scapegoat. איך בין בכלל נישט משוכנע אז דאס איז די מעשה, און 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 עס איז דא סאך סאך מער nuance, און איך מיין מען דארף emotionally אריינגיין אין די מעשה צו צו באמת באמת פארשטיין די קאנפליקט צווישן די וואס מען האט פריער גערופן די שנאת חינם, אבער צווישן די fractioned עולם אין כלל ישראל, נאר מיט אריינגיין באמת אין די אין די קישקעס וועסטו קענען פארשטיין די מענטשן. ווייל סתם זיצן דא 2000 יאר שפעטער און טיילן דעות אויף וואס יענער וואלט געדארפט טון און וואס יענער האט נישט געטון איז איז cheap. meaning ס'איז cheap און ס'איז נישט די מעשה און דו ווילסט פילן גוט וועגן זיך אליינס, go ahead. און נישט נאר דעם, ס'איז דא א געוויסע disservice וואס דו טוסט צו זיך אליינס, ווייל אויב מ'וויל פארשטיין באמת וואס מיינט שנאת חינם, אויב מ'וויל פארשטיין באמת וואס איז דארט געשען ביי די חורבן, ווייל ס'איז לא נתגלה עוונם ולא נתגלה קצם, דאס איז די פראבלעם, ווייל איך ווייס נישט פונקטליך וואס די עבירה איז געווען, אבער אויב מ'וויל באמת ארויסנעמען געוויסע נקודות פון די חורבן וואס זענען נוגע פאר אונז, און ס'איז דא plenty וואס זענען נוגע צו אונז, צו אונזער society, צו אונז היינט, צו וואס אונז קען מיר טון בעסער, צו וואס אונז קען מיר טון אנדערש, די וועג ווי אזוי אונז דארפן זיך אויפפירן צו מענטשן וואס אונז disagree ען מיט זיי אויף די טיפסטע levels. ס'איז נישט מענטשן וואס איך disagree מיט זיי אויף א superficial level, ס'איז מענטשן וואס איך disagree מיט זיי אין זאכן וואס זענען בנפשינו. דאס איז די קונץ, דאס מיינט שנאת חינם. so, אויב מ'וויל וויסן עניטינג דארף מען אריינגיין אין די מעשה, און again, so אונז גיימיר אנהייבן די מעשה מיט חנוכה. פארוואס זאל איך אנהייבן די מעשה חנוכה? ווייל חנוכה prove ט מיין point. און אויך ווייל חנוכה הייבט זיך אן די מעשה. וואס איך מיין צו זאגן אז ס'prove ט מיין point, איז אז לאמיר א מינוט, וויאזוי האט זיך אנגעהויבן די revolt אין חנוכה? כלל ישראל פאר די חורבן און כלל ישראל פאר חנוכה זענען אין אן identical state, identical. אין ביידע situations זענען זיי controlled ביי א foreign government וואס האט איינע פון די שטערקסטע armies אין all time, meaning דארט איז דא זייער א Greek successful, יעצט שוין נישט Alexander the Great's army, אבער ס'איז נאכאלץ זייער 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 א שטארקע army. so די אידן זענען controlled ביי מענטשן וואס טרעטן אויף זיי ברוחניות ובגשמיות, זיי האבן נישט קיין freedom, זיי האבן נישט קיין independence, זיי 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 לעבן אין זייער אייגענע לאנד אלס עבדים, ממש זיי זיי צאלן משוגענע taxes, יעדער נארישע governor וואס קומט דארט אן צאפט זיי די בלוט, און אויכעט זיי קענען impose ן אויף זיי זאכן, מילה, שבת, בית המקדש קרבנות, עבודה זרה, צלם בהיכל, אלע די מיני זאכן, דאס איז געווען די situation פון די Greeks ערב חנוכה, און וואס איז געשען? איז געקומען א קנאי וואס איז געהייסן מתתיהו ובניו, און מתתיהו האט אנגעהויבן זיין מלחמה מיט א suicidal act פון הרג'נען א איד, א מתיווני. so, פאר מען גייט האבן טענות אויף אלע בריונים, איז דארף מען פארשטיין וואס זייער השראה איז. זייער השראה איז אז ס'איז געווען איינער וואס האט געטון עפעס equally stupid, equally suicidal, equally no chance אין די וועלט פון זיין successful, און וואס איז געשען? די אייבערשטער האט אים געהאלפן. על הניסים ועל הנפלאות. meaning, ווען מתתיהו וואלט גע fail ט, וואלט מען געזאגט אויף אים שנאת חינם, מען וואלט געזאגט אויף אים בריונים, מען וואלט געזאגט אויף אים וועלכע משוגענער הייבט אן א מלחמה קעגן די יוונים, ביסט נאריש? און נאך די און און שנאת חינם, האסט געהארגעט א צווייטע איד א מתיווני. so מען דארף פארשטיין אז די narrative איז זייער שטארק developed דורך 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 retrospect. so ווען אונז זיצט מיר retrospectively און ס'איז נישטא קיין בית המקדש און מ'דארף טרעפן די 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 monster, איז די monster גייט זיין יענער וואס האט אנגעהויבן. יעצט again, איך איך קום נישט vindicate ן קיינעם, אבער אונז דארף מען פארשטיין אז קוק אויף חנוכה, חנוכה איז די זעלבע מעשה, דא איז עס געלונגען דא איז עס נישט געלונגען, יעצט פארוואס איז דא געלונגען פארוואס איז דא נישט געלונגען, זייער גוט, אונז גיימער דארט אונז גיימער דאס explore ן, אבער אבער דאס אז איינער האט אנגעהויבן א מלחמה קעגן רוים, א suicidal war, איז okay, האט זייער א גוטע דוגמא פאר דעם, און דאס אז ער גע fight קעגן א צווייטע איד, דאס איז אויך acceptable. זייער אסאך הקדמות האבן אונז געמאכט. okay אבער די גאנצע שיעור היינט איז אן הקדמה. okay so לאמיר צוריק גיין צו חנוכה. וואס איז געווען חנוכה? עיין שם אונזער שיעורים אויף חנוכה. דו ביסט נאכנישט דא געווען דעמאלטס. פיין. אבער דו האסט געהערט די שיעור אויף חנוכה? ניין. okay. Anyway. So עיין שם אונזערע אונזערע די שיעור אויף חנוכה. אונז גיימיר נישט איבערגיין די גאנצע מעשה פון חנוכה. אבער אזויפיל יא וואס אונז גיימיר וואס אונז גיימיר אריינגיין דא איז אז וואס איז געשען חנוכה איז אז די אידן האבן דורך tremendous you know beating all odds, רבים ביד מעטים טמאים ביד טהורים רשעים ביד צדיקים, איז האבן זיי אוועק געטריבן פון דא די Greeks, די יוונים, די יוונים זענען געווען אין קאנטראל פון די גאנצע East, פון די גאנצע, basically די גאנצע וועלט, און א קליינע group פון nobodies אין ארץ יהודה האבן זיי אוועק געטריבן, און מיט דעם זענען זיי געווען completely independent, זיי האבן געהאט זייער יעצט די די משפחה פון מתתיהו זענען געווען כהנים, so זיי זענען געווען כהנים, זיי זענען אויך געווען די קעניגן, eventually זיי זענען געווארן די קעניגן. יעצט, איך גיי נישט אריינגיין אין גארנישט דא, אבער basically וואס איז געשען איז, אז איין דור פון fighters נאך א דור פון fighters, און נאכדעם זענען זיי געווארן monarchs, און וואס געשעט אין א monarchy איז אז, אונז ווייסן מיר די יסוד אז absolute absolute power corrupts absolutely, right? So וואס איז געשען איז אז סוף כל סוף זענען זיי געווארן זייער אייגענע זיי זענען אליין געווארן א שטיקעלע tyrants אין א געוויסע וועג, אונז ווייסן מיר ינאי המלך אין די גמרא קידושין האט אויסגעהארגעט אלע חכמי ישראל, זענען נישט געווען די בעסטע מענטשן די מלכי בית חשמונאי. יעצט אבער וואס איז וויכטיג אין אונזער ווי, so על כל פנים לאמיר פארשטיין אזוי. פאר מ'גייט אריין צו ווי אלעס גייט אנהייבן unveil ן און completely undo itself, איז דארף מען פארשטיין די השראה פון חנוכה. דאס מיין איך איז זייער זייער א וויכטיגע זאך צו פארשטיין. ס'איז א השראה וואס יעדע איד דאנקט און מ'זאגט הלל, און מ'ווייסט אז אונז האמיר יעצט א בית המקדש, אונז האמיר אן עבודה, אונז קען מיר, ס'איז געווען א מורא'דיגע הלכה'דיגע revolution פון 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 דקדוק הלכה און און כל מיני גזירות וואס בית דין בית חשמונאי האט געמאכט, און ס'איז געווען א מורא'דיגע התעוררות פאר אידישקייט, ווייל סוף כל סוף מתתיהו איז מלחמה געווען א מלחמה פון פון הלכה, פון תורה, און ס'האט געברענגט א מורא'דיגע תקומה אין אין תורה און אין אידישקייט און הלכה, און דאס איז אלץ געווען די השראה פון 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 די מעשה פון חנוכה. יעצט האט זיך אויסגעשטעלט אזוי, אלכסנדר ינאי איז געשטארבן, און דאס איז, אונז רעדן מיר דא יעצט בערך 110 15 יאר פארן חורבן, so די 100 יאר, 100 יאר פארן חורבן, דאס איז וואס אונז גיימיר אנהייבן די 100 יאר. so די 100 יאר, I'm sorry פאר נוצן די גוי'אישע dates, די חורבן איז געווען אין 70, סיבה וואס איך נוץ די גוי'אישע dates איז ווייל איך זאג דיך יעצט ג' ת' ת' ק' ז', דו האסט קיין מושג וואס דאס מיינט און איך ווייס אויך נישט וואס דאס מיינט. אבער so דאס איז א waste of time. 70 איז זייער simple, יעצט איז 2026, 2026 צו וואס? יעדער ווייסט, צו יאשקע. ער איז נישט געבוירן אין year zero, דאס איז נישט די point. אבער ס'איז. אפילו ס'איז זייער אומאיינגענעם צו ציילן צו דעם, אבער דאס איז numbers וואס יעדער קען געדענקן intuitively, so איך צייל נישט צו יאשקע, איך צייל צו whatever אין די מנין שאני מונה כאן. איז די חורבן איז אין יאר 70. אונז רעד מיר יעצט אין די beginning פון די sixties BCE. פיין. יעצט, כלל ישראל, ארץ יהודה דעמאלטס איז אונטער די קאנטראל פון די מלכי בית חשמונאי. נישט דא קיין foreign power, נישט דא קיין גארנישט. זיי זענען זייער אייגענע קעניגן. די מ. דאס איז 100 יאר נאך, 150 יאר נאך חנוכה give or take. יעצט איז, אונז רעדן מיר יעצט אין די sixties BCE, יא, so ס'גייט פון 60 ביז zero, נאכדעם zero ביז 70, יא, so ס'איז, so איז אזוי, און איז אזוי, אלכסנדר ינאי איז געשטארבן, און האט צוויי קינדער, די עלטערע הייסט הורקנוס, די יונגערע הייסט אריסטיבולוס. יעצט, די עלטערע, די כהן גדול, אים קומט עס, און אים קומט צו זיין מלך אויך. די פראבלעם איז ער איז ווייניגער qualified. ער האט נישט וואס וואס א leader דארף האבן. און so וואס געשעהט איז, אז אנהייב איז דא א רייבעריי צווישן אים און זיין, so צווישן אריסטיבולוס די יונגערע און הורקנוס די עלטערע, און למעשה די עולם, די עולם איז מיט אריסטיבולוס, די עולם נישט קיין פראבלעם אז הורקנוס זיין די כהן גדול, אבער מה שנוגע צו זיין די מלך, get out of the way. און by the way, די עולם קען identify ען מיט דעם ענין, plenty, אבער פיין. יעצט, וואס געשען? געשען איז, גראדע אינטערעסאנטע זאך, דאס וואס אפשר די עולם וועט נישט קענען identify ען איז, אז זיי מאכן א געוויסע מעמד, ס'איז דא א מלחמה, און אריסטיבולוס האט די עולם, הורקנוס זעהט ס'איז נישט נוגע, איז הורקנוס גיבט אוועק, גיבט עס אוועק. ער גיבט עס אוועק, ס'איז דא א מעמד אין די בית המקדש ווי זיי ביידע האלזן זיך אין די בית המקדש, און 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 ער און זיי move ן די הייזער, און ס'איז זייער dramatic אז ער move ט אריין אין די בית המקדש, meaning ער move ט ארויס און ער move ט אריין אין זיין הויז, ער move ט אריין אין זיין הויז, ס'איז זייער א special מעמד, און ס'איז זייער emotional, און ס'איז זייער beautiful בעצם. אין די זייט שטייט א מענטש וואס הייסט אנטיפערער, אנטיפאטרוס. so דער אנטיפערער איז איז א איז א גוי, כ'מיין נישט קיין גוי, ער איז א גר, ער איז א גר אדומי, א גר אדומי שוין אפאר דורות, מיט אלוף בקהל, האט חתונה מיט א גיורת פון Arabia מיין איך, און דער אנטיפערער איז terrible human being, מען קען squarely לייגן די גאנצע חורבן אין זיין plate אויב מען זוכט איינעם, אבער דאס גייט אונז נישט העלפן, אבער איין זאך וואס מען דארף זאגן לשבחו איז ער ווייסט וועלכע וועג די ווינט בלאזט, און אויף א מורא'דיגע אופן, ער ווייסט וועלכע horse צו bet ן אויף, און ער האט דא געזען אן opportunity, איז ער גייט צו הורקנוס און זאגט אים, הער מיך אויס, דו ווייסט וואס ר' אבלם האט דא געטון צו דיך, דו האסט געדארפט abdicate ן די throne, ס'איז א עוולה, דו ביסט די עלטערע ברודער, דיך קומט עס, וואס וואס גיימער טון? מען גייט גיין צו Arabia, איך האב קשרים, און איך וועל דארט זען אז מען זאל דיך געבן א army, און דו וועסט fight ן און צוריק קומען און fight ן אריסטיבולוס. פיין. און ער convince ט אים, מען גייט קיין Arabia, דער אנטיפערער, איך מיין זיין ווייב איז פון Arabia, ער נעמט א געוואלד מיט געלט, און ער גיבט שוחד פאר די מלך ערב, און ער מאכט א זייער א dramatic scene, א sub case, אז דאס א א עלטערע ברודער, מ'האט אים אוועקגענומען די throne, איז א מורא'דיגע עוולה, און בקיצור ער שיקט 50,000 סאלדאטן מיט אנטיפערער און הורקנוס. און מען גייט יעצט גיין אין מלחמה מיט אריסטיבולוס, און זיי גייען, אריסטיבולוס expect עס נישט, און ער לויפט אריין אין ירושלים, און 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 ס'איז א גרויסע פחד situation, אבער למעשה די עולם האט ער, so די עולם איז די עולם איז אייביג, by the way די עולם גייט אייביג זיין אויף אריסטיבולוס'ס זייט, יעצט איז אזוי, וואס געשעט יעצט איז אז בעצם וואלט היות he caught him off guard, אויב ווען if you would go for the kill הורקנוס and co, meaning די Arabian army, וואלטן זיי געקענט מסדר זיין אריסטיבולוס לכאורה, ווייל ער איז נישט געווען צוגעגרייט בכלל פאר מלחמה. וואס איז געשען דעמאלטס איז אז די Romans, again זענען נישט אין ארץ ישראל at the time, זיי they're out of, זיי האבן גארנישט אין ארץ יהודה, אבער זיי זענען busy אין סיריע. איז דא עפעס א Roman army וואס האט ביזנעס אין די געגנט, און ער walk ט דא אריין, ער זעט א געוואלדיגע opportunity, ס'איז דא א civil war, און ווען ס'איז דא א civil war איז דאך אייביג א גוטע זאך דא אריינצוקומען, און ער שטעלט עס אפ. ער שטעלט אפ די fighting. יעצט, יעצט איז אזוי. אין אנהייב, again, איך גיי נישט, אין אנהייב, אין אנהייב האט אריסטיבולוס געשיקט געלט צו די Romans, די Romans זענען געווען אויף זיין זייט, אבער און זיי האבן, זיי האבן כאילו אים ארויסגעהאלפן און זיי האבן געזאגט פאר פאר הורקנוס צו בלייבן you know צו דאס, אבער נאכדעם וואס איז געשען איז, אבער דערווייל זענען די Romans בעצם א foreign entity. וואס איז געשען דעמאלטס איז אז אריסטיבולוס און הורקנוס האבן ביידע פארשטאנען independently אז רוים איז די answer דא. אז דער וואס גייט האבן רוים אויף זיין זייט, רוים איז די גרעסטע bogeyman אין די גאנצע געגנט, אויב איך האב רוים אויף מיין זייט, איז דעמאלטס האב איך געוואנען. און יא, so רוים at this time, ס'איז די end, ממש די end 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 of די republic. so דאס איז ווען רוים האט נאך גע function ט אין די republican system, אונז גיימער definitely נישט אריין אין Roman politics יעצט און און וואס איז דארט געשען, אבער די לעצטע די לעצטע תקופה אין רוים איז געווען א triumvirate, ס'איז געווען רוים איז געווען controlled ביי דריי גרויסע חברה, דאס איז שוין ס'איז נישט געווען עכט די די כאילו די democratic system וואס איז געווען פארדעם, so ס'איז געווען controlled ביי דעמאלטס די triumvirate איז געווען סיזער, דזשוליוס סיזער, פאמפי the Great, און קרעסוס. יעצט, קרעסוס איז דער גרויסער? מיין איך. יא, יעצט, יעצט פאמפי the Great, I hate to call him the Great, אבער מצד Roman generals קומט זיך עס אים, ער איז געווען פון די גרעסטע Roman generals of all time, ער האט געהאט א גרויסע triumph, בקיצור, מיט דעם איז געווען די גרויסע fights מיט, anyway, על כל פנים, אים, אים, די, די דריי חברה, די דריי טעראריסטן אין רוים, זיי האבן, זיי האבן controlled די גאנצע זאך. so פאמפי איז א ריזיגע ריזיגע Roman general, פון די גרעסטע. יעצט פאמפי איז אין סיריע. so אריסטיבולוס און הורקנוס ביידע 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 ווייסן בעצם אז דער וואס גייט האבן פאמפי אויף זיין זייט האט דא געוואנען די מלוכה און ער איז אין קאנטראל. so וואס געשעהט איז אז זיי ביידע שיקן צו אים. יעצט איך מיין אריסטיבולוס שיקט אויף מער געלט אבער הורקנוס האט בעסערע attitude. הורקנוס איז זיך ממש אינגאנצן מכניע, ער ווארפט זיך אונטער, און אריסטיבולוס איז proud, אריסטיבולוס איז סוף כל סוף איז די מלך יהודה, למעשה עס דארף מען אריינגיין אין זיין קאפ, אריסטיבולוס איז מלך יהודה, הורקנוס האט די עולם, right? אריסטיבולוס האט די עולם, so ער איז די מלך, איז א, פאמפי איז א מורא'דיגע חשוב'ע general אבער איז א foreign entity, so ער איז געגאנגען, איך מיין ער איז נישט געגאנגען אנגעטון די וועג ווי ער וואלט געדארפט ווען ער איז געגאנגען רעדן מיט אים, whatever ס'איז, פאמפי felt disrespected ביי אריסטיבולוס, און דאס איז געווען א גרויסע גרויסע בובו, און האט אים קיינמאל נישט מוחל געווען אויף דעם. so, פאמפי האט גענומען הורקנוס'ס זייט, און ער האט אים, און בעת, און, און אריסטיבולוס האט, it was too late, יא, it was too little too late by the time אריסטיבולוס איז געקומען איבערבעטן. so, so וואס איז געשען איז אז פאמפי האט, פיין. ער האט basically געפאדערט, so ער האט אנגעהויבן נאכלויפן אריסטיבולוס, אריסטיבולוס איז געלאפן פון איין פלאץ צום צווייטן, meaning כיוון ירושלים, זענען געווען פון רעדן מיט אים דארט, איך ווייס נישט ווי ס'איז געווען אין די north, גיין כיוון ירושלים, פאמפי איז נאכגעלאפן, און און ער האט אים געהאט at a certain point, און אריסטיבולוס האט געמאכט מיט אים א deal, ער האט אים געמאכט חתמ'נען, פאמפי האט געמאכט אריסטיבולוס חתמ'נען אז ער געבט זיך אונטער, און אלע זיינע generals זאלן זיך אונטערגעבן, בקיצור. push comes to shove, זענען אנגעקומען, ס'איז געווען א situation ווי אריסטיבולוס וואס איז מלך יהודה basically, מצד די עולם זיכער, איז אין ירושלים, און די טיר איז איז meaning ער איז איז basically איז אין ירושלים און פאמפי איז אינדערויסן, יא דאס איז. אן אריינגיין אין יענע גאנצע מלחמה. Okay? So, פאמפי מיט די Roman army, יעצט again, די Romans זענען דא, פארוואס זענען די Romans דא? ווייל ס'דא א fight, דאס איז מורא'דיג מורא'דיג symbolic און foreshadowing פאר די גאנצע מעשה, ווייל דאס איז די מעשה דא. די מעשה איז אז ס'דא צוויי אידן וואס הרג'נען זיך, און זיי האבן אריינגעברענגט, איז רוים בעצם איז דא אריינגעקומען ביי invitation. דאס איז א מורא'דיגע פחד פון א זאך צו פארשטיין, אז אלע pain וואס אונז גיימיר דא רעדן פון, דער וואס האט געעפנט די טיר דא איז געווען די אידן, אונז האבן געעפנט די טיר, אונז האבן זיי אריינגעברענגט, אונז האבן זיי invited צו נעמען קאנטראל. ביי יא, הורקנוס און אריסטיבולוס זענען ביידע געגאנגען צו אים, ווייל זיי האבן ביידע געוואלט power, און וועגן זיי האבן זיך געקענט אויסקומען איינער מיטן צווייטן, יעצט קען זיין אנטיפטער איז שולדיג אין דעם, אבער יהיה מה שיהיה, at this point איז דא צוויי ברידער וואס הרג'נען זיך פאר כבוד, און וועגן דעם האבן זיי אריינגעברענגט פאמפי, און איינמאל דו ברענגסט אים אריין גייט ער נישט ארויס, יא meaning דאס איז זייער obvious, ער איז רוים, ער איז, דו קענסט אים נישט ארויסטרייבן, און איינמאל ער גייט דא זיין, איז גייט ער דא בלייבן. און ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זיין קאמפיין האט געהאט די. צו ער וואלט eventually אנגעקומען אדער נישט, again, יא ניין, ס'איז נישט נוגע עכט, די point איז אז אונז האבן געעפנט די טיר פאר אים. דער רמבן אנהייב פרשת וישלח זאגט אז וישלח יעקב מלאכים אל עשו אחיו ארצה שעיר שדה אדום, זאגט דער רמבן אז מעשה אבות סימן לבנים, אלס א עונש basically פאר דעם וואס יעקב, די אייבערשטער זאגט אים גיי צוריק צו דיין טאטע, שוב אל ארצך, וואס גייסטו רופן עשו, מחזיק באזני הכלב הגמור, כאילו וואס וואס גייסטו וואס גייסטו nudge ן עשו, וואס ווילסטו פון אים, לאז אים אפ. דו דארפסט צוריק גיין צו דיין טאטע און וואלוון נישט, דו דארפסט עפעס שלום מאכן, דארפסט אים אריינרופן, זאגן חזל מעשה אבות סימן לבנים, אזוי ווי יעקב האט גערופן עשו ווען ער איז אריין אין ארץ ישראל, אזוי האבן די אידן שפעטער גערופן רוים, די אידן האבן invited רוים אריין אין ארץ ישראל, און דאס האט געברענגט זייער ultimate demise. איז על כל פנים איז וואס איז געשען? וואס איז געשען איז אז, so ווי זעמער אונז דא? אונז זעמער דא אין year כ'מיין sixty three BCE. So אין year sixty three BCE זעמער נאך א גוטע הונדערט יאר פארן חורבן plus, און ס'איז דא א civil war צווישן צוויי ברידערס הורקנוס און אריסטיבולוס, די עולם איז מיט מיט אריסטיבולוס, הורקנוס האט די backing פון רוים, און מיט דעם איז דא א siege וואס אידן מיט רוים basically besiege ן ירושלים און די בית המקדש און די גאנצע זאך. און יעצט פאמפי איז אינדערויסן פון די חומות פון ירושלים און ער זעט נישט וויאזוי מען גייט עס דא penetrate ן, ס'איז ריזיגע ריזיגע חומות, ירושלים האט א natural defense ווייל ווייל די שטאט איז אויף א בארג, ס'איז דא א ריזיגע valley, ס'איז זייער נישט פראקטיש, די חומות זענען ריזיגע ריזיגע חומות, ס'איז זייער זייער שווער אנצוקומען אין ירושלים. וואס איז געשען אבער? וואס איז געשען איז אז בשעת פאמפי דרייט זיך אינדערויסן און try ט צו זען ווי אזוי ער גייט דא בויען א ramp אריינצוגיין אין ירושלים, איז אין ירושלים איז דא צוויי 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 fractions, ס'איז דא די זייט פון הורקנוס און די זייט פון אריסטיבולוס, און זיי הרג'נען זיך ארום וואס מ'דארף דא טון, און ultimately וואס געשעט איז אז הורקנוס חברה עפענען די טיר. So הורקנוס טיר הורקנוס חברה עפענען די טיר איז בעצם ער האט אים plain ער האט געעפנט די טיר פון ירושלים ער האט אים געלאזט אריינקומען. יעצט ווען ווען אריסטיבולוס חברה האבן דאס געזען זענען זיי אלע אריין און געלאפן אין די הר הבית compound און צוגעשפארט די טיר און זיי זענען locked אין besieged אין הר הבית, הר הבית איז אויך מורא'דיג שווער צו אנצוקומען און ממילא זיי האבן דארט א גוטע defense זיי זענען דארט געווען זייער לאנג. איז so basically די רוימים זענען אין ירושלים again די צווייטע מאל, יא ס'איז איך דאס זאג איך די symbolism דא איז די צווייטע מאל וואס די אידן האבן זיי פשוט געעפנט די טיר, so די אידן האבן זיי געעפנט די טיר און יעצט דארף מען אנקומען אין הר הבית. יעצט וואס איז זייער אינטערעסאנט איז אז דא זעט מען אויך די רוח פון די מענטשן דא. יעצט די אריסטיבולוס'ס חברה, וואס דאס איז כ'מיין די majority פון כלל ישראל at this point, זענען נישט נאר שרעקליך offended ביי דעם, און זיי זענען דא צו fight ן פאר פאר די בית המקדש, פאר ארץ יהודה, ווער ווער זענען זיי בכלל? יעצט again, ס'איז שוין דארט די, דא זעסטו שוין בעצם דאס וואס דו גייסט זען along די גאנצע מעשה, דא דא צוויי voices, איין voice זאגט, האסט אסאך legitimate טענות, אבער דו האנדלסט דא מיט די Roman legions, there's no way you gonna win. און אויב דו ווילסט ענדיגן בשלום ושלווה, מאך א deal מיט אים. זעץ דיך אוועק מיט אים, מאך א deal מיט אים. און finish. יא, מענטשן גייען גיין בשבי, מענטשן גייען געהארגעט ווערן, אבער any deal איז בעסער ווי א war, ווייל א war מיט די Romans doesn't look pretty. ס'איז terrible. און דארף מען פארשטיין אויך. א war מיינט נישט א war ווי ס'איז דאס. א war מיינט א genocide. א war מיינט אז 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 אויב ס'גייט אויב מ'פייט ביז די end רעדט מען פון הרג'נען יעדע adult male וואס מ'קען און. ווייבער און קינדער אויכעט, די וואס גייען נישט גיין צו slavery, יש לעיין וואס איז ערגער slavery אדער death, רוב מענטשן וואס האבן עס experienced האבן געזאגט אז slavery איז ערגער, ווייל מען רעדט אויכעט נישט פון slavery אין יא, מען רעדט מען רעדט פון slavery רעדט מען פון ארבע כנפות הארץ אויף די ערגסטע ערגסטע conditions, און slavery איז זייער נישט pretty, so דאס איז אויב די מלחמה גייט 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 גיין עד הסוף, און אויב דו האסט נישט קיין chance צו געווינען די מלחמה איז איז וואס טוסטו? דו מאכסט דיך משוגע. יעצט איך פארשטיי דו האסט א גוטע cause, אבער דו מאכסט דיך משוגע. און דאס און וואס זאגט די אנדערע זייט? די אנדערע זייט זאגט חנוכה. יא, דאס שרייען זיי. זיי זאגן אונז זעמיר גערעכט, אונז זעמיר דא אונז fight ן פאר וואס איז אונזערס, זיי זענען רשעים מנוולים עובדי עבודה זרה, נישט וועגן דעם האבן אונז האט אונז די אייבערשטער געגעבן די נס פון חנוכה אז מען זאל עס אויפגעבן, און בכלל וואס איז די ווערט פון לעבן אלס א עבד? און דאס איז א זאך וואס אונז וואס איז די ווערט פון לעבן אלס אונז דארף מיר לעבן אלס free מענטשן וואס אונז זעמיר אין קאנטראל פון אונזער אייגענע אונזער אייגענע לעבן, אונז האמיר אונזער אייגענע institution, און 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 לעבן אלס א עבד איז freedom or die, זיי רעדן דאס איז וואס זיי זאגן. יעצט די fight איז דא אין ירושלים at this point, און again עס איז זייער גרינג געווען צו זאגן wake up and smell the coffee, אבער דו דארפסט אריינגיין אין אין בפרט פיין איז וואס פאמפי זאגט at this point איז so א גוטע move. דאס איז א fight אפילו אין אריסטיבולוס'ס קעמפ אויכעט. meaning דאס איז דאס איז דא. יא לכאורה. יעצט יעצט איז אזוי. שבת so. שבת, so אזוי, א זאך איז אזוי, שבת מעג מען דאך fight ן, פיקוח נפש דוחה שבת, ס'איז א זאך וואס מ'האט געזען אין די מעשה פון חנוכה מיט מתתיהו מיט די טויזנט מענטשן אין די cave, עיין שם. איז פאמפי האט געזאגט אזוי, ער האט געזאגט פאר זיינע soldiers אז שבת זאל מען נישט fight ן, ווייל אידן מעגן fight ן אין self defense, און זיי האבן געדארפט בויען א ramp אריינצוגיין אין הר הבית, יעצט האט ער געזאגט אזוי, זיי האבן נישט געקענט בויען די ramp ווייל די חברה פון אויבן האבן געהאט די advantage און זיי האבן יא זיי האבן געהארגעט געשאסן און whatever. so האט ער געזאגט אזוי, fight נישט גארנישט, די שבת בוי די ramp. יעצט בויען א ramp איז, היינט וואלטן די פוסקים זיכער געזאגט אז מען מעג אז עס איז פיקוח נפש, אבער at that time זעט זיך אויס האבן זיי געהאלטן די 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 אידן אין די בית המקדש האבן געהאלטן אז דאס איז נישט קיין פיקוח נפש ווייל למעשה זיי זיי טוען גארנישט, און ממילא זענען זיי געבליבן דארט און זיי האבן גע watch ט ווי די חברה בויען א ramp און they didn't do anything ווייל ווייל ס'איז שבת. so ער האט גענומען advantage פון די fact אז ער האט געוואוסט אז ס'איז שבת, און by the way דאס געבט דיך אויך א הבנה פון די מענטשן וואס מען רעדט, מען רעדט פון מענטשן וואס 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 זענען קנאים אבער וואס וואס זענען וואס זענען וואס זענען מקפיד אויף קלה בחמירא ווען עס קומט צו הלכה, און זיי fight ן נישט צוריק שבת, און וועגן דעם זיי בויען א ramp און כ'וויל פשוט ליינען אביסל פון דזשאסיפוס. אז ווען ער איז אריין געקומען אין ירושלים so. ער איז יעצט מיט די מיט די Roman army? וואס? so פאמפי, ניין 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 ער איז נאכנישט געבוירן at this point. יא, so so again, פאמפי האט אריסטיבולוס by the way captive, אריסטיבולוס איז איז האט פאמפי געהאט גע captured פאר פאר ער האט besieged ירושלים, און וועגן דעם זיינע חברה זענען מורא'דיג motivated יעצט צו fight ן ווייל זיי ווילן זיך אויסלייזן זייער קעניג, אבער על כל פנים אז at this point איז אזוי, so שבת איז ער דארט אריין, פיין, איך גיי ליינען אין ענגליש, I'm sorry, זאגט ער אזוי. ער זאגט אז ווי impressed פאמפי איז געווען אז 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 בשעת די Romans נאכדעם וואס זיי האבן געבויט זייער ramp און נאכדעם וואס זיי האבן געהאט אלע זייערע זייערע siege engines מיט אלע זייערע זאכן וואס זיי האבן געווארפן projectiles אויף די אידן און די די כהנים אין די בית המקדש האבן געטון די עבודה כאילו לא היה און פאמפי האט דאס געזען פון I guess זיין vantage point אויף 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 whatever tower ער האט זיך געבויט דארט, האט ער איז זיי האבן געזען אין די בית המקדש אז זיי ווארפן און זיי שיסן, און למעשה די חברה האבן continued צו טון די עבודה כאילו לא היה. און יא, especially they did not intermit their religious services even when they were encompassed with darts of all sides, for as if the city were in full peace, their daily sacrifices and purifications, and every branch of their religious worship was still performed to God in the utmost exactness. און ער זאגט אז אפילו ווען די temple was taken און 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 איז די קרבן תמיד האט מען ווייטער מקריב געווען. און מען האט ווייטער געברענגט די קטורת, דאס איז בשעת לויפן מענטשן אין די עזרה, בשעת די Roman soldiers זענען אין די עזרה מיט spears און שעכטן און הרג'ענען יעדעם איינעם, איז געווען א איז געווען די די כהנים וואס האבן געטון די עבודה האבן עס געטון כאילו קיינער נישט דארט כאילו עס איז שטיל, און דאס האבן די Romans געזען און זענען זיי האבן עס מורא'דיג באוואונדערט. עס איז געווען 3 חדשים איז געווען דער siege, און ultimately האבן זיי, ultimately איז אזוי, זאגט ער אזוי. Many of the priests, even when they saw that their enemies assailing them with swords with their hands without any disturbance, go on with their divine worship, and were killed while they were offering their drink offerings and burning their incenses, קטורת and נסכים, and preferring the duties about the worship for God, even in זיי האבן preferred די עבודה אין די בית המקדש, אפילו, meaning במסירות נפש ממש, אפילו אויף די חשבון פון די fact אז זיי האבן געוואוסט אז זיי גייען שטארבן. און פיין. און 12, קיצור, דער טאג וואס ער האט, וואס די Romans האבן איבערגענומען ירושלים, זאגט ער 12,000 מענטשן, סאלדאטן זענען געשטארבן יענע טאג, כמעט נישט קיין רוימים, איז אזוי. פיין, איז געווען א שרעקליכע זאך, ווייל דארפסט פארשטיין, ס'איז א civil war, ס'איז א civil war, און די וואס הרג'ענען די 12,000 מענטשן זענען אויך אידן. פארשטייט זיך ס'דא Romans און אלעס, אבער ס'דא אידן וואס הרג'ענען אנדערע אידן אין די בית המקדש. מ'דארף דאס פארשטיין. יא, ווייל ס'דא דא א civil war, און הורקנוס'ס חברה זענען ערשט יעצט אריין אין די בית המקדש, right? און מיט די backing פון די Romans, איז דא דא, again, דאס איז איך מיין 63, איז דא דא א civil war אין די בית המקדש ווי איין איד הרג'עט די צווייטע, און מיט די backing פון די Romans, און די מענטשן וואס טוען די עבודה, טוען די עבודה completely אין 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 א אין א מיט א מיט א מורא'דיגע גאנצקייט, און דאס האט מען אויך געזען, אז אז די עבודה somehow איז די manage מיט די fact אז איינער שטעכט דעם אנדערן און איינער הרג'עט די אנדערע, איז נישט קיין סתירה צו די fact אז מען קען טון די עבודה, בשעת וואס בעצם, און דאס זעט מען יעצט אין ירמי' און מען וועט עס זען נאך מער, איז אז דאס איז נישט קיין בית המקדש, right? דאס איז וואס איך האב געזאגט פריער, ווען מען זאגט אז שנאת חינם איז חרוב געווארן די בית המקדש, ס'איז נישט נאר אז אזוי זענען די רוימער אריינגעקומען אין ארץ ישראל און אזוי זענען זיי אריינגעקומען אין ירושלים, און ultimately זענען זיי אריינגעקומען אין די בית המקדש און איין איד האט געהארגעט א צווייטע איד. נאר א בית המקדש ווי איין איד הארגעט א צווייטע איד איז נישט קיין בית המקדש, גארנישט. און ווען דו מאכסט חרוב אזא בילדינג האסטו חרוב געמאכט א בילדינג, נישט מער. דאס איז מען דארף פארשטיין, that's דאס איז דאס. על כל פנים, לאמיר נישט, let's not get ahead of ourselves. אבער וואס ער זאגט דא זייער אינטערעסאנט און דאס איז מיין איך זייער וויכטיג צו פארשטיין די מעשה אויך, איז אז מער ווי דאס אז די אידן זענען געווען צעבראכן אויף די חילול המקדש, אז מען האט דא געהארגעט כהנים און מען האט געהארגעט 12,000 אידן אין די בית המקדש יענע טאג, מער ווי אלעס וואס האט וויי וואס האט וואס האט וואס האט אראפגעשלעפט די רמה פון כלל ישראל איז געווען אז נאכדעם וואס די Romans האבן defeated, נאכדעם וואס דאס איז געווען settled, איז פאמפי אריין אין די בית המקדש צו זען זיין prize. זאגט ער אזוי, But there was nothing that affected the nation so much in the calamities that were, that they were under as their holy place which has been as yet seen by none should be laid upon by strangers. For Pompey and those that were about with him went into the temple itself, where it was not lawful for anyone to enter but the high priest. Basically, איז אריין אין די קדשי קדשים. So פאמפי נאכדעם, איש א גוי טאר נישט אריין past די חיל, יא past די חיל, ס'דא א חיל, און א גוי טאר נישט אריין, און בדרך כלל יעדער respected דאס. גוים זענען קיינמאל נישט אריין דארט. ס'איז געווען א גרויסע שטיין by the way, וואס מ'האלט נאך היינט, וואס איז אין British Museum, א ריזיגע שטיין וואס אין Greek שטייט אז גוים מעגן נאר גיין ביז דא, און פון דא ווייטער טאר א גוי נישט גיין. און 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 די מענטשן האבן עס אייביג respected, obviously זייט די חשמונאי revolt, און דא פאמפי איז אריין, פאמפי איז אריין אין די קדשי קדשים. כ'מיין אז אז טעסיטוס remarked אז ער האט גארנישט געטראפן דארט. Meaning, I guess ער איז געגאנגען expect ן דארט ווער ווייסט וואס, אבער ניין, again, דו דארפסט אריינגיין אין זיין קאפ. אין זיין קאפ דו האסט א טעמפל, אונז האבן גערעדט דערפון אפאר מאל ווען מ'האט גערעדט פון די אורים ותומים, דו האסט א טעמפל, די טעמפל איז ארום וואס? יא, meaning, עפעס דארף דא, דו גייסט אריין אין די innermost chamber, די innermost chamber דארט גייט עפעס זיין, ווען דו גייסט אריינגיין דארט, דארט איז דא די גאט, right, דארט זיצט ער, דארט איז דא א ריזיגע פסל, ס'איז דא א ריזיגע זאך וואס זיצט דארט, און פאמפי קומט אריין, עס איז גארנישט דא דא. און דאס איז א מורא'דיגע culture clash צו די fact אז אידן זאגן פארקערט, אונז אונזער representation איז עפעס וואס manifest זיך נישט אין עץ ואבן, און פארקערט, און דאס איז מורא'דיג מורא'דיג, ס'איז beautiful צו זען, ס'איז tragic אבער ס'איז beautiful צו זען ווי ער קומט אריין און זאגט איך פארשטיי נישט די גאנצע עפעס, עיקר חסר מן הספר, און אונז איז פארקערט, מקום אן איינעם אין א מידה, דאס איז, ביי אונז איז דא א עין, דאס איז די, על כל פנים. יעצט, די אידן האבן קיינמאל נישט דאס פארגעסן. דאס אז פאמפי איז אריין איז נישט געווען א א whatever, דאס איז געווען די גרעסטע חילול הקודש אמאל געווען. און די אידן זענען געווען צעריסן פון דעם, און און זענען געווען מושפל פון דעם, יעצט לאמיר לאמיר נישט פארגעסן אז די מלך יהודה איז יעצט בשבי ביי די רוימים ביי פאמפי, יעצט די רוימים זענען יעצט באלעבאס technically אויף ארץ ישראל, און און נישט נאר דעם, זיי האבן עס אנגעהויבן, די ערשטע זאך וואס זיי האבן דא געטון איז זיי האבן געטרעטן אויף די most, נישט דא עפעס הייליגער ווי די קדשי קדשים, right? נישט דא, נישט דא עפעס הייליגער ביי אונז ווי די קדשי קדשים, און ער האט אנגעהויבן מיטן טרעטן אויף די הייליגסטע זאך פון כלל ישראל, און דאס, פון דא קענסטו נעמען פאר די נעקסטע 100 יאר, דאס איז נישט נאר insensitivity, ס'איז insensitivity, ס'איז טרעטן, ס'איז דריקן, ס'איז נעמען advantage פון די הייליגסטע זאכן און די וויכטיגסטע זאכן, דאס symbolize די Roman relationship מיט כלל ישראל. און מיט דעם הייבט זיך עס אן, ס'הייבט אן מיט פאמפי אריינגיין און זען די קדשי קדשים, און און אריינגיין בכלל, און און די אידן זענען געווען שרעקליך צעבראכן דערפון. ער האט גארנישט גענומען. איין מינוט. פיין, איז ער האט גארנישט גענומען, די די מנורה מיט אלעס האט ער דארט געלאזט, און ער האט גענומען די עולים קיין רוים, זיינע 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 captives, און און שוין. פיין. ווי לאנג גיי איך שוין? פיין. מ'האט שוין געהאט by the way די גאלדענע מנורה צוריק דעמאלטס? יא יא sure. יעצט ס'איז געווען דארט א tremendous amount פון גאלד און אלעס אין די בית המקדש, ער האט עס נישט געטאטשט. דאס איז יא געווען, ס'איז געווען לרחצה. יא, אבער אבער ער האט עס נישט געטאטשט. יעצט don't worry. זיין די, איין מינוט. so יעצט, מיר דארפן פארשטיין די relationship וואס אונז האבן יעצט מיט רוים. ווייל דאס גייט זיין critical. מ'דארף פארשטיין אונזער relationship מיט רוים. יעצט איז בעצם יהודה אן independent kingdom. ס'איז נאכאלץ אן independent kingdom. ס'איז א independent kingdom וואס צאלט שטייער צו רוים. דאס איז די נקודה יעצט, meaning דו האסט דיין קעניג, דו manage סט דיין אייגענע ביזנעס, so עכט וואס איז געשען, וואס רוים האט געטון, און עס איז געווען אסאך development נאכדעם, ווייל נאכדעם פאמפי האט פארלוירן זיין מלחמה קעגן סיזער, און סיזער איז געווארן די סיזער, וועגן דעם הייסט ער סיזער, ער איז געווארן די סיזער פון רוים, ס'הייסט נאך אים, יא ער און אייביג נאכדעם יעדע קעניג אין גאנץ Europe הייסט קייזער נאכדעם, איז. ס'איז יש אומרים אז ער הייסט סיזער ווייל ער איז געבוירן דורך א cesarean, אבער דאס איז א שמועס נישט פאר יעצט. אפילו ס' sound ווי דעברעצין ווען דער, אבער ס'קען טאקע זיין. anyway, אבער על כל פנים איז דזשוליוס סיזער איז, וואס איז דא געשען? וואס איז געשען איז אזוי, עס דארף מען פארשטיין אז ארץ ישראל איז אונטער די חשמונאים. יעצט די חשמונאים האבן גאנץ ארץ ישראל, זיי האבן די גאנצע coast, זיי האבן עזה, זיי האבן, די גאנצע ארץ ישראל איז אונטער די חשמונאים. at this point וואס די רוימים טוען איז, אז זיי זאגן פאר פאר די חברה אין ארץ יהודה אזוי, די מיטן קענסטו דיך האלטן פאר דיך, די גאנצע coast איז א Roman province, meaning ס'איז בכלל נישט אונטער ענק, ס'האט גארנישט מיט ענק, און basically משחרר געווען די גאנצע coast וואס דארט וואוינען אסאך גוים, און ס'איז א מורא'דיגע strategic, יא, ס'איז זייער זייער strategic, יא, ס'איז אין Mediterranean, ס'איז ס'איז Asia צו Europe, ס'איז זייער זייער א וויכטיגע coast, meaning די coast פון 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 ארץ ישראל, און זיי האבן basically משחרר געווען די coast פון, זיי האבן עס אוועקגענומען פון פון די אידן. so די אידן האבן פארלוירן ריזיגע strategic chunks פון ארץ ישראל, און די גוים וואס האבן דארט געוואוינט, עס האבן געוואוינט אסאך גוים אין די coast, obviously זענען געווען זייער זייער happy פאר די מיט די נייע arrangement, און דאס האט עס האט obviously געמאכט די situation פון די אידן מער resentful. אבער על כל פנים די situation פון כלל ישראל at this point איז, אז זיי האבן זיך זייער קעניג, וואס פארשטייט זיך at this point איז הורקנוס, הורקנוס איז controlled ביי אנטיפטר, אנטיפטר איז דער וואס האט אים געברענגט צום בענקל, אנטיפטר איז דער וואס ווייסט עכט, ער איז דער מבין דא, so אנטיפטר איז אין קאנטראל, אנטיפטר'ס puppet so to speak איז הורקנוס, און און הורקנוס איז די קעניג, הורקנוס איז די קעניג, און און ער, די relationship מיט רוים at this point איז אז מען צאלט א שרעקליכע amount פון שטייער, און. און און יא at this point ביסטו נאכנישט זיי האבן autonomy meaning די kingdom אין ארץ ישראל האט autonomy זיי האבן זיך זייער אייגענע סיסטעם זיי האבן נישט די coast זיי האבן זיך זייער autonomy אין זייערע פלעצער און זיי דארפן צאלן א שרעקליכע amount פון שטייער קיין רוים יעדע יאר און פיין פיין דאס איז מה שנוגע צו נאך פאמפי. יעצט נאך פאמפי, סיזער, יעצט איז סיזער האט basically ווייטער ממשיך געווען מיט מיט יענע יענע relationship, יעצט אזוי, יעצט אה, אנטיפטר. Again, כנ"ל, ווייסט ווי די ווינט בלאזט, יעצט ווען אין רוים, ווען ס'איז געווען יום טוב אין רוים, מיט די דראמא פון סיזער איבערנעמען, meaning ארויסשטויסן די אנדערע צוויי חברה, זיינע מלחמות קעגן פאמפי מיט אלעם, איז אנטיפטר האט זיך גע cozy ט מיט סיזער, און ער האט basically געבעט אויף אים, און ס'איז געווען זייער נישט א self understood זאך, ווייל ס'קען גיין ביידע וועגן, און ער האט supported סיזער all along, און וועגן דעם סיזער האט קיינמאל נישט פארגעסן, ער האט אים מכיר טובה געווען, און סיזער האט אים basically אוועקגעשטעלט אלס די boss אין ארץ יהודה, נאכדעם וואס סיזער האט געוואנען די זאך. So אנטיפטר איז יעצט געווארן איז מקורב צו די most powerful מענטש אין די וועלט, און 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 דער וואס איז אין control technically פון ארץ ישראל, און אנטיפטר איז זיינס א מענטש, און אנטיפטר איז געווארן די מלך יהודה, right? Basically. אבער די shift וואס איז געשען יעצט, eventually אנטיפטר ווערט געהארגעט פון איינער איינער פון אריסטובולוס' תומכים, הרג'נען אנטיפטר, אנטיפטר האט צוויי קינדער וואס ביידע גייען אים איבערנעמען, איינער אין די north איינער אין די south, eventually גייען זיי האבן א civil war, און דער פון די north גייט געווינען די גאנצע זאך, און ער גייט זיין די מלך יהודה, און ער איז זייער זייער א famous מענטש וואס הייסט הורדוס. יעצט הורדוס איז זייער זייער א וויכטיגע מענטש פאר אונזער מעשה, און הורדוס איז זייער א וויכטיגע מענטש בכלל צו פארשטיין ווי אזוי כלל ישראל קומט אן דארט ווי ער קומט אן. הורדוס איז א קעניג פאר זייער זייער לאנג, איך ווייס נישט, פערציג יאר מסתם. יעצט די transition וואס גייט דא געשען מיט הורדוס איז, meaning לאמיר זאגן פון הורקנוס צו הורדוס, איז אז at a certain point איז דא דא אז ס'איז ווייניגער א autonomous מלך יהודה וואס צאלט שטארק קיין רוים, ווי basically א א א א א א א Roman state, יא meaning ס'איז א א Roman province לאמיר עס רופן, יא meaning לכאורה איז עס אין די תקופה וואס ארץ יהודה ווערט basically א Roman province, און ס'איז נישט קיין independent גארנישט, ס'איז basically א Roman province וואס האט א אידישע קעניג, איז דער גרויסער אויך מיך א אידישע קעניג, ער איז א אידישע קעניג וואס זיין טאטע איז א אדומי, זיין מאמע איז זיין מאמע איז אן אראבער, און וועגן דעם חזל האבן זייער זייער מיסע זאכן צו זאגן וועגן הורדוס, ער איז א בן עבדים, יא meaning ער האט ער האט זיך אייביג געוואלט מייחס זיין כאילו ער איז מבית חשמונאי, אבער ער איז נישט געווען, ער איז געווען א עבד מבית חשמונאי כאילו, meaning חזל רופן זיין טאטע א עבד, יש לעיין צו ער איז א עבד אין די pure sense, פשט איז נישט קיין עבד אין די pure sense, אבער איז א עבד ווייל זיין טאטע אנטיפטר איז א גר אדומי, און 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 זיין גאנצע שטיק איז געווען אז ער איז געווען א עבד כאילו פאר הורקנוס, וואס איז מלכות בית חשמונאי, at this point איז שוין נישטא קיין מלכות בית חשמונאי, הורדוס האט אויסגע איז הורדוס, הורדוס איז אזוי, הורדוס איז איינער פון די פון די figures וואס זענען larger than life, ער איז א tremendous tremendous figure, ער איז א monster שב monsters, unbelievable monster, איז בכלל נישט אונזער השגות צו קענען משיג זיין אזא מענטש, ער הרג'עט זיין ווייב, כ'מיין דריי פון זיינע קינדער, אפשר פינף פון זיינע קינדער, זיינע שוואגערס, זיינע ברידערס, ער הרג'עט יעדעם איינעם וואס, יעדער איינער וואס איז א חצי threat צו זיין throne, איז ער הרג'עט יעדער איינער וואס קומט אין זיין וועג, יעדער איינער, די אידן זענען געגאנגען complain ען קיין רוים איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל אז מ'זאל, אז אז ער האט א tyrant, מ'האט געהארגעט די מענטשן וואס זענען געגאנגען complain ען, ס'איז געווען א uprising קעגן אים, נישט איינמאל נישט צוויי מאל, און ער brutally, באמת איז א רוצח אויף די אויף די גרעסטע פארנעם, on the other hand איז מסתם פון די גרעסטע architects אין די ancient וועלט, א architect וואס. געבויט מצדה. ער האט געבויט מצדה, ער האט געבויט הרודיון, ער האט געבויט די בית המקדש, בנין הורדוס, חזל זאגן כל מי שלא ראה בנין הורדוס, לא ראה בנין יפה מימיו, right, ער האט געבויט די בית המקדש, ער האט ער האט ער האט ער האט completely געטוישט קיסריה האט ער געבויט, וואס איז unbelievable, יעצט קיסריה האט ער געבויט פאר די גוים, און דאס איז די טענה וואס די אידן האבן געהאט פון אים all along, אז ער נעמט אידישע געלט, ער נעמט אידישע געלט און ער בויט שטעט פאר די גוים, למשל קיסריה איז געווען א רוימישע שטאט, קיסריה איז געווען א שטאט וואו עס האבן געוואוינט Greek גוים, זייער זייער אסאך Greek גוים, עס איז געווען א ריזיגע אידישע קהילה אין קיסריה, אבער למעשה ער האט עס געבויט פאר די פאר די פאר די Romans, און איך מיין מערת המכפלה האט ער געבויט, די בילדינג וואס איז דא דארט, און גאנץ ירושלים, ירושלים האט ער געבויט, unbelievable וואס ער האט געבויט, חזל זאגן א גאנצע מעשה מיט אים בבא בתרא. נאכדעם וואס הורדוס, חזל זאגן אז הורדוס האט אויסגעהארגעט אלע גדולי ישראל, basically אויסגעהארגעט יעדעם איינעם, איז דעמאלטס איז ער געקומען פרעגן וואס קען איך טון, איך וויל תשובה טון, האט ער געזאגט אז דו האסט אויסגעלאשן אורו של עולם, איז זאלסט אנצינדן אורו של עולם און בוי די בית המקדש. און כאילו ער האט זיך מכפר געווען די עבירות מיט דעם. אבער למעשה ער האט געבויט די בית המקדש, און ס'איז געווען טאקע א tremendous, א beautiful beautiful בילדינג, ער האט באפעסטיגט די חומות פון ירושלים, און ער איז געווען א געוואלדיגע administrator, און די אמת איז אז למעשה ער האט געהאלטן זאכן אין די ראמען מיט א געוויסע sense פון stability, מיט א tremendous amount פון אכזריות פארשטייט זיך, און און מען האט אים נישט ליב געהאט, again, מען האט אים פיינט געהאט שנאת מוות, די אידן אין ארץ יהודה האבן אים קיינמאל נישט ליב געהאט, באמת, זיי האבן אים resented יעדן טאג וואס ער איז דארט געווען, אבער למעשה ער האט געהאלטן א געוויסע מצב מיט די רוימים, אז ער איז געווען, די רוימים האבן זייער ליב געהאט, again, די אידן האבן אים נישט געזען אלס א מלך יהודה, די האבן אים מער געזען אלס א רוימי, און ער האט טאקע געברענגט, ער געברענגט, ער געשיקט געלט, קען זיין אפילו פון די בית המקדש, און ער געברענגט מיט דעם, ווען עס איז געווען די Olympics, מען געברענגט פאר פאר זאוס, מען געברענגט קרבנות, האט ער געשיקט געלט צו ברענגען קרבנות, יעצט א מלך יהודה, specially post חשמונאי, זאל שיקן געלט פאר עבודה זרה, דאס דאס איז געשפיגן אין פנים פון יעדע איד, און די אידן זענען געווען incensed, זיי האבן עס נישט, זיי האבן עס נישט אויסגעהאלטן, אבער וואס קענסטו טון? איינע פון די זאכן וואס ער האט געטון איז אז ער האט ער האט געלייגט א גרויסע eagle אין די בית המקדש, א גרויסע גאלדענע eagle אויף די בית המקדש, און נישט געווען וואס אפילו בעצם ס'איז די אידן זענען געווען שרעקליך offended מיט דעם, ס'איז ממש א צלם בהיכל, especially אז די אלע Roman legions וואס זיי פלעגן דאס איז געווען איינער וואס איז געווען אין טשארדזש פון נעמען א ריזיגע גאלדענע eagle, דאס איז געווען פון די גרויסע זאכן, meaning ס'איז געווען א ס'איז געווען א זאך פאר זיך, יעדע מאל זענען געגאנגען מלחמה, דאס איז געווען די representation פון רוים, איז דאס איז אין די בית המקדש דאס לייגן איז איז terribly terribly insensitive, און ס'זאגט דיך ווי זיין הארץ איז, יא meaning ס'איז אין א געוויסע וועג ס'איז א microcosm פון די גאנצע situation, און ריזיגע architecture, ריזיגע beautiful building, הערליך הערליך, אבני ששה מרמר די גמרא דארט גייט אריין אין detail מסביר זיין די beauty פון בנין הורדוס, אבער ס'איז א גוף בלי נשמה ווייל ס'איז דא אין דעם א פ, די זעלבע מענטש וואס האט דאס געבויט האט דארט געלייגט די Roman eagle, און און דאס איז דאס איז terrible, אבער דו קענסט גארנישט טון if you know it's good for you. So, דאס איז געווען די relationship וואס הורדוס האט געהאט מיט מיט די אידן at that point, איז נישט געווען וואס צו טון. So, יעצט, obviously, נישט אריין אין אלע אין אלע אין אלע ענינים דארט וואס איז געווען, אבער די לעצטע פאר טעג פון זיין לעבן ווען ער איז שוין געווען חרוב קראנק, איז איז די לעצטע פאר טעג ממש איז די חכמים אין ירושלים, איך מיין זענען געווען ממש תנאים כאילו, אפשר מיר רעדן נעקסטע מאל ווי די תנאים זענען דא געווען דאס, אבער יעצט let's stay out of that, איז צוויי גרויסע רבנים האבן געזאגט פאר זייערע תלמידים זיי האבן נעמען, איך קען עס אויפזוכן, דאס, האבן זיי געזאגט פאר די עולם אז מען האט גערעדט וועגן די shame, די שאנדע, אז ס'איז דא א צלם בהיכל, יא, ס'איז דא א golden eagle. יעצט, פארוואס האבן זיי נישט גערעדט דערפון ביז דעמאלטס? ווייל ביז דעמאלטס איז הורדוס, האט זיך קיינער נישט געוואלט אנהייבן מיט אים. יעצט אבער איז ער שוין געווען אלט און קראנק, און ס'איז געווען א rumor אז ער איז שוין געשטארבן, און ממילא איז זענען אפאר בחורים, חברה געגאנגען, כ'מיין ס'איז געווען פופציג, זענען געגאנגען ארויפגעקראכן אויבן מיט ropes, אראפגעשלעפט די זאך, צעבראכן, צעשמעטערט, און די Romans זענען אריינגעקומען, די Roman soldiers, הורדוס'ס soldiers, זענען אריינגעקומען דארט, געכאפט די חברה, און הורדוס למעשה האט יא געלעבט. ס'איז געווען אפאר טעג too early, ער האט יא געלעבט, ער האט דן געווען אלע די חברה מיט זייערע רעבעס. סאו מ'האט געברענגט basically ריזיגע תנאים, און כהנים, איך ווייס נישט וועגן כהנים גדולים, אבער איך ווייס ס'איז געווען תנאים, און ראשי ישיבות, מ'האט זיי אריינגעברענגט און מ'האט זיי פארברענט לעבעדיגעהייט. און דאס, דאס, again, אזוי ווי פאמפי האט געהאט זיין מאמענט, וואס איז געווארן seared into די memory פון יעדע איד אז מען טרעט אויף אונז, און אונז זענען רשעים און אכזריים, און מען דארף פטור ווערן פון זיי, איז דאס איז געווען הורדוס'ס goodbye party. און חוץ פון דעם אז די לעצטע פאר טעג פון זיין לעבן האט ער אויך געהייסן הרג'נען זיינע צוויי קינדער, און whatever, ער איז אוועק פון די וועלט מיט די ממש די לעצטע פינף טעג פון זיין לעבן האט encompassed זיין גאנצע לעבן. א monster, אן אכזר, א א א א שונא פאר די די אידן אין ארץ ישראל האבן אים אנגעקוקט ממש ווי א שונא, ווי א ווי די ערגסטע זאך אין די וועלט, און ער האט איבערגעלאזט זיין זיין least qualified זון כנהוג, און ארכעלעאוס, וואס יעדער האט פיינט געהאט צוויי מאל אזויפיל ווי זיין טאטע. און די אידן זענען געלאפן קיין רוים זאגן אז זיין טאטע איז געווען א monster, מען האט קוים געקענט מיט זיין טאטע, איז דארט געווען א דין תורה, איך מיין אגאסטוס איז געווען די די קייזער at that point, און אפשר קען איך דא. אפשר קען איך טרעפן די quote ווי די ווי די אידן רעדן דארט צו צו די Caesar, יא, so זיי זאגן אזוי, Now, upon the permission that was given to the accusers to speak, דאס איז בנוגע ארכעלעאוס, הורדוס'ס זון, אז די עולם וויל פטור ווערן פון אים, די עולם אין ארץ יהודה קומט צו די קייזער זאגן אז שטעל א צווייטן, נישט אים, און זיי זאגן אזוי, איך זאג עס ווייל דו קענסט דא כאפן וואס ווי אזוי כלל ישראל האט געפילט נאך זיין טאטע. איז אין די first place they went over Herod's breaches of their law אז און they said that he was not a king he was not a king but the most barbarous of all tyrants and they had found to be such. to be such by the sufferings that they underwent from him, that whenever that when a very great number had been killed by him, those who are left those who are left had endured such miseries that they called those who were dead happy men. יא, אז זיי האבן געזאגט אז אונז האבן מקנא געווען די טויטע. יא, אונז האבן גע suffer ט פון הורדוס אזוי פיל אז ווען אונז האבן געליטן פון אים פלעגן אונז מקנא זיין די טויטע. און און נישט נאר, not only he tortured the bodies of his subjects but entire cities, און האט done, he had done such harm to the cities of his own country, while he adorned those that belonged to the foreigners. דאס וואס איך האב פריער געזאגט, אז די accusation איז געווען אז דו קומסט ווייזט מען דיך קיסריה, און מען ווייזט דיך אלע הרדיון, מצדה, זייער שיינע שטעט, אונז האבן גארנישט דערפון, ס'איז אונזער געלט, אונזער tax money האט מען גענוצט צו בויען שטעט וואס גוים וואוינען דארט, און ער איז די איז אונזער קעניג, איז מלך יהודה officially, right? So איז basically וואס זיי האבן געזאגט איז ער איז א טעראריסט, ער איז נישט קיין קעניג, ער איז א monster געווען, און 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 געפערליך. And he shed the blood of the Jews in order to do kindness to the people that were out of their bounds. He had filled the nation full of poverty and of the greatest iniquity instead of the happiness and, and of the greatest iniquity and instead of the happiness uh, those laws anciently enjoyed. In short, the, Jew, the Jews had borne more calamities from Herod in a few years than had their forefathers in all intervals of the time that passed since the coming out of Babylon. Return. Basically, וואס זיי זאגן דא פאר פאר די קייזער איז אז אונז האבן געליטן פון דעם הורדוס אין די פאר יאר וואס ער איז געווען קעניג מער ווי אונז האבן געליטן פון נבוכדנצר ביז היינט put together. און און דאס איז ברוחניות ובגשמיות אזוי ווי מ'האט געזען. So דאס איז הורדוס'ס legacy. So again, so אויב מ'וויל פארשטיין די temperature פון כלל ישראל leading up to צו חורבן בית שני, ס'האט זיך אנגעהויבן מיט פאמפי, מיט פאמפי'ס desecration פון די בית המקדש, פון די חילול הקודש איז אריין אין די קדשי קדשים, און דאס וואס דאס דאס האט געטון, און by the way, אינצווישן פאמפי און הורדוס איז דא כל מיני governors און כל מיני חברה אין ארץ יהודה וואס נעמען געלט און דרייען און טון און מאכן, און נאכדעם איז דא הורדוס וואס דאס איז זייער א לאנגע צייט פון לעבן אונטער tyranny, און לעבן אונטער tyranny אונטער א מענטש וואס איז כאילו א איד אבער איז בעצם א רוימי, און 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 די אידן האבן אים אנגעקוקט ווי א גוי, מען האט אים אנגעקוקט ווי א זיכער ווי איינער וואס האט נישט קיין רעכט צו זיין קעניג, פשוט דא א דין, יא מען קען די די משנה אין אין סוטה רעדט פון דעם אז א אז א מלך אז אז מקרב אחיך תשים עליך מלך, די גאנצע מעשה מיט אגריפס המלך, ווען מיט מיט יא, אז אז מ'האט אים געזאגט יא, מ'איז נענש געווארן פאר דעם, אגריפס איז פון זיינע אייניקלעך, על כל פנים, אבער עס איז נישט מקרב אחיך, ער איז א גר, ער טאר על פי הלכה נישט זיין קיין קעניג, און די אידן האבן עס resented, און ער חוץ פון דעם אז ער האט נישט געהאט קיין רעכט צו זיין א קעניג, תחת עבד כי ימלוך, איז ער אויך געווען א אכזר און א רשע, און און א שלעכטער מענטש, און וועגן דעם, פשוט מ'דארף וויסן אז ווען מ'גייט tour ן אין אין פלעצער אזוי ווי מצדה און העראדיאן, און און אין אלטשטאט און מ'marvel ט rightfully אויף די די architecture פון די מענטש, מען דארף פשוט האבן context אז די מענטש איז א א רוצח וואס די אידן האבן געליטן פון אים unbelievably. דאס איז דאס איך מיין הורדוס איז געשטארבן אין יאר 4 מיין איך, so. יעצט again, מען קען דא זייער זייער פארלוירן ווערן אין כל מיני דאס. איך וויל נישט פארלוירן ווערן. איך וויל פשוט געבן א דוגמא פארוואס די די trajectory ווי דאס איז ווייטער געגאנגען. ווי לאנג גיי איך שוין מושי? שעה מיט דריי מינוט. Okay. ס'איז דא אפאר episodes וואס איז געווען אינמיטן, okay מ'וועט גיין נאך אביסל, אפילו בעצם איך האב געוואלט גיין נאך סאך מער, אבער anyway. שפעטער, לאמיר זאגן אין יאר thirty עפעס, איז געווען די governor פון ארץ יהודה געווען פאנטשעס פיילעט. פאנטשעס פיילעט איז זייער זייער א famous מענטש אין די Christian וועלט. ער האט ער האט crucified יאשקע, און ס'איז א שמועס נישט פאר יעצט. Anyway, פאנטשעס פיילעט איז א monster געווען, און ער האט געוואלט לייגן א statue פון סיזער אין די בית המקדש. און וואס? כ'ווייס נישט איך זאל רעדן פון אים, ס'איז דא איין גמרא אין סנהדרין וואס אפשר רעדט פון אים, אבער איך ווייס נישט, יא איך האב געטענה'ט אז ס'קען זיין פנחס לסטאה, די גמרא זאגט אז בלעם בשלושים ושלש נהרג ביד פנחס לסטאה, איז דארף מען ליינען פנחס פלסטאה, און ס'איז פאנטשעס פיילעט, און בלעם דארט וואס איז געווען 33 יאר אלט, יעדער איינער ווייסט אז יאשקע איז געווען 33 יאר אלט ווען מ'האט אים crucified, און אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם, איז בקיצור, anyway. איז. פשוט פשט מיינט עס איז בלעם מיט פנחס בן אלעזר? יא, אבער ס'דא כמה קשיות אויף דעם. וועלכע מסכתא איז דאס? סנהדרין. In any case, אדער סנהדרין אדער עבודה זרה, איך מיין סנהדרין. איז. איז so. So Pontius Pilate האט געוואלט, so דא איז די מעשה אזוי, ער האט געוואלט אריינברענגן א א צלם בהיכל, ער האט געוואלט אריינברענגן א statue פון Caesar, יעצט again, דאס איז completely נישט considering די fact אז דא דא א בית המקדש, די אידן זענען קעגן דעם, און ער וויל עס טון דאס, וואס איז געשען דא איז, אז אז ער האט basically געמאכט א situation, ער האט אריינגעשיקט זיינע soldiers, די אידן זענען געקומען צו אים, די אידן האבן געשריגן און געוויינט צו אים, און יא. ער האט עס געטון ביינאכט, so ער האט זיך אריינגעגנב'עט ביינאכט, און דארט האט ער אויפגעשטעלט די statues, אבער די אידן זענען געקומען, צענדליגע טויזנט אידן זענען געקומען דארט צו קיסריה, דארט ווי ער איז געווען stationed, זיי האבן זיך געבעטן ביי אים ער זאל עס אוועקנעמען, און און ער האט, so basically, ער האט געזאגט אז נישט, ווייל ס'איז offensive צו Caesar, ווייל אויב דו נעמסט עס אוועק איז עס offensive צו Caesar. און נאכדעם וואס איז געווען דארט, די עולם דארט איז געשטאנען אינדערויסן פון זיין פאלאץ פאר 7 טעג, איז מוחה זיין, איך ווייס, איך מיין ער געט 50,000 מענטשן, איך ווייס נישט, א ריזיגע amount פון מענטשן זענען געווען דארט זאגן אז מען זאל, א protest, ס'איז unacceptable צו אונז, די גאנצע זאך, און again, דו פילסט די temperature, די עולם פילט אז Rome disrespect אונז, דער governor, פאר וועלכע רעכט טוט ער אזא זאך אין די בית המקדש, און Pontius Pilate האט געשיקט זיינע חברה undercover צווישן די crowd, און basically ער מיט א געוויסע signal האבן זיי אנגעהויבן שעכטן מענטשן פון די ריזיגע פון די פון די דאס. אבער למעשה די עולם איז נישט נתפעל געווארן, די עולם האט געזאגט okay דו ווילסט אונז הרג'נען הרג'עט, די עולם basically האט געזאגט דו ווילסט אונז הרג'נען no problem if you gonna have to kill all of us, אונז גיימיר נישט קיין ערגעץ און אונז זעמיר גרייט צו שטארבן. און למעשה האט ער אפגעמאכט אז אלץ האט א גבול און ער איז אראפ פון די בוים. so again, ס'איז געשטארבן א tremendous amount פון מענטשן דארט יענע טאג, און. האט ער אראפגענומען די פעסל? ער האט עס אראפגענומען. אבער, so don't worry, ער איז נישט געבליבן שולדיג, אבער ער האט גענומען געלט פון די בית המקדש, ס'איז אויך א זאך וואס דו האסט נישט קיין רעכט צו touch ן, און דו ווילסט נעמען געלט taxes, וואס דאס האבן זיי געטון, זיי האבן געטעקסט ווי רשעים, אבער חוץ פון די טעקסן האט ער גענומען געלט פון די בית המקדש און ער האט געבויט מיט דעם עפעס א aqueduct, און די אידן זענען אויך, די אידן זענען געווען געפערליך ברוגז, זיי האבן complained קיין רוים, און די point דא איז, וואס איך וויל פשוט ארויסברענגען איז, אז מען דארף פארשטיין ווי אזוי, ווי אזוי ס'ווערט אזא זאך, יא, ס'געשעט נישט קיין uprising אין 5 טעג, יא, ס'דא Pompey, ס'דא Herod, ס'דא Pontius Pilate, און ס'דא follow the bouncing ball, יעדעם, ס'דא Romans וואס קוועטשן, וואס טרעטן אויף די אידן financially, און ווען אידן דארפן עפעס, אזוי ווי ער האט געזאגט, מ'נעמט געלט פון אידן צו בויען גוי'אישע שטעט, so מ'נעמט advantage פון אונז, מ'נעמט advantage פון אונזער געלט, מ'קען נישט דא לעבן, און ווען אונז דארף מיר justice, געסט אונז נישט קיין justice, ס'איז געווען אפאר יאר שפעטער, נאך Pontius Pilate, okay, איך ווייס, okay, ס'איז דא, לאמיר אפשר mention ען נאך איינס, so ס'איז דא Caligula, Caligula איז א משוגענע פיגור, עיין שם שם אין די history פון Rome, Caligula, Gaius Caligula, Caligula איז געווען א monster, משוגענער צודרייטער, א אויך א עבד כי ימלוך, ער איז געווען א עבד, נישט געהאט קיין רעכט צו זיין קעניג, און און ער איז געווען א Roman Caesar, א Roman Caesar, יעצט Caligula איז געווען א משוגענער לכל דבר וענין, א עכטע משוגענס. יא, איין מינוט, דאס איז שפעטער. יעצט Caligula איז א צודרייטן מענטש, יעצט ער איז most famous פאר גראדע עפעס וואס ער האט נישט געטון, איז אז ער האט כאילו, איך מיין אז ס'הייסט historically אז ער האט געמאכט זיין פערד consul אין די Roman Senate, אזוי, אבער איך מיין ס'איז נישט אמת. אבער ער איז געווען, על כל פנים אויף מיך זאגט מען עס נישט, right? דאס איז, איך מיין דאס קומט נאך פון יענע צייט די שמועה. אויכעט געהארגעט ימים ונהרות פון מענטשן האט ער געהארגעט אין Rome, ער איז ער איז ידוע מסתם אלס די ערגסטע Caesar, Caligula איז די דוגמא פון א monster, פון א רשע, פון אלעס וואס מען האט געזאגט אויף הורדוס times five, so Caligula דאס איז אים האט געכאפט א משוגעת אז ער וויל זיין statue אין די בית המקדש, און זיין טענה איז געווען אז אין יעדע אנדערע Rome at this point די Roman Empire איז די גאנצע וועלט, קיינער האט נישט קיין פראבלעם מיט דעם. און פארוואס פונקט אין די אידן, און again דאס איז ווייטער צוריק צו די נקודה פון Pompey, זיי האבן נישט ארויס, זיי האבן אונז נישט ארויס. און אויב יעדער איינער קען האבן א statue, וואס ביסטו אנדערש פון יעדעם איינעם? און די fact אז דו ווילסט אז נאר ענק ווילן נישט האבן א statue פון Caesar, איז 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 ווייזט ווי terrible ענק זענען, און ממילא האט ער געשיקט זיין general מיט גרויסע צלמים פון פון Caligula, און זאלסט גיין אריינברענגען אין בית המקדש. און עס איז גראדע, עס איז א שיינע מעשה. און meaning די מעשה האט א גאנצע happy ending. וואס איז געווען דא איז אזוי אינטערעסאנטע מעשה, ממש א השגחה. וואס איז געווען איז, אז אז ער קומט אן, און גאנץ כלל ישראל איז ארויס אים מקבל פנים זיין, זאגן הער מיך זייער גוט אויס, פארוואס? אונז צאלן מיר שטייער, פארוואס טוסטו דאס אונז? ביי אונז איז דאס, דאס, איין זאך וואס אונז קען מען נישט שובל זיין איז א פסל, נישט דא אזא, אונז קען מען נישט שובל זיין א פסל, נעם ברענג נישט אריין קיין פסל, ס'איז נישט קיין פסל, און און אונזערע זיידעס האבן זיך מוסר נפש געווען אויף דעם, און ווייטער ווען ער האט געזאגט אז, ווען ער האט געזאגט אז אז ער גייט עס טון, ווייל סיזער האט אים געהייסן, האבן זיי געזאגט you know what, if you wanna do it, דו גייסט דארפן הרג'נען every last מענטש וואס שטייט דא, און basically איך ווייס נישט ווי 100,000 מענטשן, דו גייסט דארפן הרג'נען יעדע מענטש ווייל אונז גיימיר נישט צולאזן. ער איז געווען אין א pickle, וואס זאל ער טון דא? האט ער געשיקט א בריוו קיין רוים אז אז דאס איז די מצב. און קעליגולא שיקט אים דארט צוריק ביז קעליגולא basically אה so קעליגולא האט אים האט אים געזאגט מיין איך שוין פארדעם אז דו גייסט האבן דארט resistance און ווייז צו וועם דו ביסט loyal. און ער וויל נישט הרג'נען דא, ער וויל נישט קיין. דער דזשענעראל, ווי הייסט ער? ער גראדע, גראדע אין פיילו describe ט עס אויך זייער זייער שיין. אך, מיינט זיך איך קען עס טרעפן יעצט. ניין נישט דא. אפשר דא? ניין, נישט דא. איך האב געמאכט אזעלכע bookmarks, האב איך געמאכט אזוי פיל אז איך ווייס שוין נישט וואס איז וואס. ניין, נאך נישט דא, דאס איז ahead of time. ניין, אויך נישט דאס. אה, דאס איז סתם נאך עפעס איך האב געזאגט וועגן די, פשוט וואס איך האב נישט געזאגט סתם, דאס איז פון די מלחמות, פון די Herodian מלחמות, די מענטשן וואס מען האט דא crucified, טויזענטער טויזענטער crucified טויזענטער אידן דארט. okay, אבער נישט דאס האב איך יעצט געוואלט זאגן. ניין, נישט דאס האב איך געוואלט זאגן. אפשר די האלטסט למשל, אה, ווייל ס'איז אין antiquity, ס'איז נישט אין wars. sorry, מיין, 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 so דא, ס'איז דא, דא איז אזוי. ווי האט ער געהייסן? דא איז antiquity, אונז זעמיר אין די ריכטיגע פלאץ. ניין, דאס איז Pontius Pilate. אה! דא איז עס. Petronius האט ער געהייסן. so דעם Petronius איז סתם, די לשון דארט וואס די אידן זאגן אים דארט איז אז, ניין, so basically וואס Petronius זאגט איז אזוי, וואס זאל איך טון? אויב איך, אויב איך, ער זאגט פאר די אידן, אויב איך גיי ענק צוליב טון, דעמאלטס גייט מיך די קייזער הרג'נען, וואס זאל איך טון? האבן זיי אים געזאגט, okay, since therefore you are so disposed, oh Petronius, that you will not disobey Caius's letters, neither will we transgress the commandments of our law, as we depend upon the excellency of our laws, and by the labors of our ancestors, have continued as yet without suffering them to be transgressed, we dare not by any means, by any means to suffer ourselves to be fearful to transgress the laws of fear of death. פיין, און ממילא, אונז ווייסן מיר זייער גוט וואס מען רעדט דא פון, איך זאג דיך נישט וואס צו טון, אבער אונז זעמיר גרייט דא צו שטארבן און finished. פיין. למעשה ער האט געזען אז זיי מיינען עס ערנסט האט ער געשיקט א בריוו קיין רוים. יעצט Caligula שיקט אים צוריק א בריוו, ממש זייער גוט, יעצט ווייס איך שוין צו וועם, בקיצור, ווייז יעצט צו וועם דו ביסט מער loyal. וואס איז געשען אבער? וואס איז געשען איז אז די שיף וואס האט געטראגן Caligula's בריוו האט גענומען איז געגאנגען off course, so ער האט עס נישט באקומען, און דערווייל האט ער באקומען א אנדערע בריוו אז Caligula איז געשטארבן, so basically ער האט באקומען, וואס איז אסאך שפעטער, basically די די אינצווישן Caligula איז געהארגעט געווארן, און און ער האט באקומען יענע בריוו פאר יענע בריוו, ס'איז ממש געווען א גרויסע נס, ווייל ווען ער וואלט באקומען ערשט יענע ווער ווייסט וואס וואלט געשען, און finished, און ער איז אהיים געגאנגען, so די אידן זענען געווען saved at this time, אבער איך ברענג עס ארויס פשוט פאר די point again, ס'איז געווען, ס'איז געווען אזוי ווי, יא, גייסט אין Pompey, צו Herod, Pontius Pilate, אינצווישן נאך אפאר monsters וואס האבן crucified מיליאנען אידן, און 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 נאכדעם האסטו דאס, און די point דא כסדר איז, זיי האבן גענומען אונזער געלט, זיי האבן אונז אויסגעקוועטשט יעדע ביסל, מען האט געטרויטן אויף די בית המקדש, און דאס איז געווען די constant struggle און די constant fight. פיין, איך גיי שוין זייער לאנג, און by now האב איך גע bore ט מיר סתם אסאך פון ענק, אבער ניין, ס'איז נישט boring. ניין? אה okay, זייער גוט, כ'האף. זייער גוט. so יעצט, okay, מיט דעם איז עס מ'קען עכט technically stop ן דא. אפילו איך האב געוואלט גיין נאך אביסל ווייטער introduce ן נאך אפאר מענטשן, פלאריס בעיקר, אבער ער גייט דארפן ווארטן. קען זיין מ'קען נאך מענטשן נאך איין מענטש. ווי לאנג גיי איך שוין? okay, so לאמיר לאמיר פאר מ'גייט introduce ן פלארעס וואס ער איז די עכטע עכטע monster, איז דא איז דא קומענעס, איך ווייס נישט וויאזוי מען pronounce ט זיין נאמען, ער איז א terrible governor. יעצט again, דאס זענען governors, Roman governors, וואס זייער דזשאב איז צו care נעמען, יא דאס איז א governor דארף טון, יא. קומענעס, C-U-M-N-U-S, איז זיין דזשאב איז צו protect ן די אידן, זיינע constituents, יא, זיינע subjects, so to speak, און די אידן האבן אייביג געפילט ווי די חברה זענען זענען נישט דא זיי צו העלפן, פארקערט, און בימיו איז געווען א, עס איז געווען איינמאל אויף שבועות, כ'מיין אויף שבועות אדער אויף סוכות, איז געווען א אינצידענט אין די בית המקדש ווי די אידן זענען עולה רגל און ס'איז דא ס'איז דא מיליאן עלי' לרגל איז דא דארט יעצט פסח דא איז דא כ'מיין איך מיין ס'איז דא איין פסח איז דא records און ס'איז געווען 3 מיליאן אידן אין ירושלים אויף פסח מ'רעדט פון tremendous numbers וואס sound stupid יא meaning numbers וואס מאכן נישט קיין sense אפילו אבער ס'איז געווען אונז ווייסט מען מ'ווייסט פון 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 די גמרא און און יא מ'ווייסט פון די פון די records אז ס'איז געווען נישט נארמאל so אין די בית המקדש זענען געשטאנען Romans אויף די דעכער basically אין די בית המקדש אויף די balconies, און זיי כאילו זענען דארט געווען צו האלטן סדר ווייל ס'זאל נישט זיין קיין revolt, אידן זאלן נישט מאכן קיין trouble, ווייל למעשה דאס איז אזא concentration פון אידן און יעדער איינער ווייסט וואס די אידן פילן וועגן די Romans, און again, איך וויל stress ן נאכאמאל, די אידן טראכטן וועגן חנוכה יעדן טאג, ווייל ביי זיי חנוכה איז נישט קיין מעשה וואס איז געשען 100 מיליאן יאר צוריק, ביי זיי איז אזוי ווי ס'איז נענטער אין זייער תקופה ווי די American independence, יא? און יעדער איינער, יעצט איז געווען July fourth, right? מען רעדט וועגן American independence להבדיל, אבער די idea איז, וואס איז די מעשה פון American independence? וואס זאגט יעדער טאטע פאר זיין זון? freedom or die. און ווען מען רעדט פון מעשות, פון די, איז דא אזויפיל, יעדע מעשה פון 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 די war of independence, די shot that was heard around the world, די midnight ride פון, כ'דענק נישט ווי דער חכם דארט האט געהייסן, וואס איז אראפגעגאנגען מיט די גאנצע, הא? ניין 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 ניין, פאול רעוועיר! Wow! נישט נאר בבא בתרא קען ער, פאול רעוועיר, יא. איז די midnight, וויפיל romance איז דא אין די מעשות, און און יעדער איינער וואקט, meaning דאס זענען די מעשות וואס מען זאגט, און און די נקודה דא איז, אז אז פאר דעם האט מען געלעבט, פאר דעם, דאס דאס איז געווען 250 יאר צוריק, ביי זיי איז עס געווען ווייניגער ווי 250 יאר צוריק, און און זיי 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 האבן געפילט, זיי האבן געפילט די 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 יעדע מאל א governor האט געהאט א שלעכטע mood, האט מען געהארגעט מענטשן, און מען האט נישט, מען האט דיך נישט defend ט, מען האט געגנב'עט דיין געלט, מען האט געגנב'עט דיין crops, מען האט געדארפט געבן תרומות און מעשרות פאר פאר רוים, פאר whoever די Roman governor איז, זיי האבן גענומען advantage פון די בית המקדש, און אונז זענען אביסל רעמאווד פון די בית המקדש, אבער דו דארפסט טראכטן וואס יא דארט וואס איז געשען דארט איז, זיי האבן עס איז געווען אינמיטן יום טוב, און א Roman soldier האט אראפגעצויגן זיין הויזן, און עפעס, meaning דו רעדסט דא אין די בית המקדש, יא, אין front פון די גאנצע עולם, האט אראפגעצויגן זיין הויזן און עפעס, דו קענסט דיך אליין פארשטעלן, right? און און עס האט זיך דארט אנגעהויבן א ממש א כאאס, right, די אידן האבן אנגעהויבן פארפירן, די אידן האבן אנגעהויבן נאכלויפן, און די governor האט אריינגעשיקט סאלדאטן, און ס'איז געהארגעט געווארן, איך מיין, דרייסיג טויזנט, 10,000 אידן, 20,000 אידן, אויף יום טוב, right, אויף יום טוב, טראכט ווי אזוי אידן זענען אהיימגעגאנגען אין יום טוב, 20,000 טויטע אידן אין די בית המקדש, ווי אזוי קען מען ווייטער גיין מיט יום טוב בכלל? און די governor האט דאך דא געמאכט, און ער האט אנגעהויבן. עס איז געווען נאך א מעשה, אויך וואס האט געהאט צו טון מיט עולה רגל זיין, אז אויך אונטער דער governor, אז די אידן זענען געגאנגען עולה רגל זיין, און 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 ס'איז אידן פון גליל זענען געגאנגען עולה רגל זיין, מ'גייט עולה רגל זיין פון גליל קיין ירושלים גייט מען דורך די ששים, right? מ'גייט שניידט גראד אדורך שומרון, so דארט האבן זיי אדורכגעפאסט די שומרונים, ימח שמם, און די שומרונים איז איז די שומרונים זענען נישט געווען okay מיט די אידן בכלל at that point, so די שומרונים איז געווען עפעס א שומרוני וואס האט געהארגעט א איד. א איד פון גליל אויף זיין וועג עולה רגל צו זיין, און ס'איז געווארן א גרויסע fight, איז אידן האבן זיך האבן זיך נוקם געווען, און ווען דער governor איז אריינגעקומען איז ער נאר נאכגעגאנגען די אידן און ער האט געהארגעט א געוואלד מיט אידן זיך נוקם צו זיין פאר א מלחמה וואס די שומרונים האבן אנגעהויבן, יעצט גיי complain, גיי רעד, גיי טו עפעס, און גארנישט, נישטא מיט וועם צו רעדן, און so וויפיל דאס אויב דו גייסט גיין מיט די דאס איז ווי אזוי פילט א איד אין ארץ יהודה אין גליל ווי אזוי פילט א איד וועגן די Romans אזוי פילט ער ער פילט ווי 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 מען צאפט אים די בלוט ווי ס'איז נישט ווערט צו לעבן אזא לעבן אזוי ווי זיי האבן געזאגט דארט ס'איז ענדערש צו לעבן טויט און מען האט מקנא געווען די טויטע די לעבעדיגע האבן מקנא געווען די טויטע און אזוי האבן די אידן געפילט און זיי האבן גע'חלומ'ט וועגן חנוכה זיי האבן גע'חלומ'ט וועגן די fact אז גערעכט ס'איז רבים ביד מעטים, אבער למעשה איז עס אויך טמאים ביד טהורים, און מען fight פאר די בית המקדש, פאר די כבוד פון כלל ישראל, פאר גאוותם של ישראל, און למעשה זיי האבן געהאט א גאולה. אונז קוקט מען אן בית שני ווי א fluke, און ס'האט זיך אפשר אזוי אויסגעשטעלט, אבער למעשה, זיי האבן געהאט א גאולה, ביי זיי איז אויפן וועג מקים צו ווערן אלע נביאות פון ישעיה, פון יחזקאל, פון ירמי', און ענדליך, און מ'דארף פארשטיין, ס'דא דא א סנהדרין, ס'דא דא, הלל און שמאי by the way זענען אין די תקופה, און מ'גייט רעדן וועגן זיי אין די future. אבער אבער כלל ישראל יעצט אין א געוויסע וועג איז אינמיטן א tremendous rebirth, ס'איז דא דא טראכט פון א סנהדרין איז נישט כזה גזוז, און און הלל איז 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 דער נשיא און שמאי איז א בית דין, דאס איז אין די תקופה, הלל ושמאי זאגט די גמרא נהגו נשיאותם לפני הבית ק' שנה, right ס'איז די הונדערט יאר, ממש אין די הונדערט יאר איז איז די בית שמאי בית הלל מ'קען עס אין א געוויסע וועג אנרופן א high point פון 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 תורה שבעל פה. אין א געוויסע וועג. און דאס איז, דאס איז אין די תקופה. און למעשה מען טרעט אויף אונז, מען נעמט advantage פון אונז, מען צאפט אונז די בלוט, און די ערגסטע governor איז נאכנישט געווען. אים גייט מען introduce ן נעקסטע מאל. און און that was the straw that broke the camel's back. אבער up to this point, again, נו, וואס וויל איך מיט דעם? ווען מען רעדט פון א חורבן וואס הייבט זיך אן אין יאר seventy, ס'האט זיך נישט אנגעהויבן אין יאר seventy, ס'איז דא די resentment, עס איז נישט resentment, ס'איז ס'איז fight ן פאר אלץ וואס איז הייליג, אלץ וואס איז, אויב דו ווילסט נישט איינער זאל קומען נעמען געלט פון די בית המקדש און בויען מיט דעם שטאט פאר די שטעט פאר די גוים, און אריינברענגען א צלם בהיכל, און יעדע מאל א איד מאכט trouble שעכט מען צען פופצן טויזנט אידן, און ס'איז דאס איז די דאס איז די state 10 יאר פארן חורבן. וואס? אה, איין מינוט. Don't worry, ס'קומט. איז דאס איז די state פון כלל ישראל בערך אין די 10 יאר פאר די חורבן, און נעקסטע מאל גייען מיר introduce ן פלארעס, און פון דארט וועט מען גיין ווייטער. איז ושלום.